Hais, kuv yog Txawj Tsab, kuv yuav ua hais peb pog peb yawg, pog koob yawg koob puag nram ntej ub uas saib los lawm pes tsawg phaj. Cov pog cov yawg no mas yog thaum ub mas yog nyob rau Suav teb, mas ib dhia tsis paub lawm mas no yuav kaw cov lus no coj los cia tau qhia rau me tub me nyuam. Mas thaum kuv kaw cov lus no mas yog kuv kaw uas nim no hnub, kuv kaw thaum uas lub 7 hli ntuj, vas thij 5, 1982. Kaw cov lus no mas kuv kaw rau ntawm uas nim no teb chaws Amelikas, lav Philadelphia, ntawm nim no 14 South 40 Street. Mas kuv yuav kaw cov lus no mas los qhia rau me tub me nyuam nram qab nram ntsis hais tias ho tsis muaj nim no yus lawm los kom tej me tub me nyuam ho paub tau hais tias yog phaj twg yog phaj txiv, phaj twg yog phaj nim no yawg, phaj twg yog phaj tub, phaj twg yog phaj xeeb ntxwv, kom tej me tub me nyuam ho cwj tau nco tau. Mas nim no thaum ub peb pog peb yawg, pog koob yawg koob nyob rau Suav teb nyob rau ntuj qub qab, mas muaj nim no tom ub mas yeej tsis nco qab li thiab, txij hlob Ntxoov lawv los yeej tsis nco qab li thiab, lawv nco qab tsuas nco qab txij no los mus thiab xwb. Thaum hlob Ntxoov Yeeb lawv nim no qhia sawv daws thiab, peb sib nug sib nug los mus rau tom qab no los lawv tsuas paub txij li ntawd thiab xwb. Mas nim no thaum ub mas peb pog peb yawg nram ntej ub mas nws muaj plaub tug kwv tij nyob rau Suav teb, nyob rau roob Tuam Laj Ntxwv. Mas nws muaj plaub tug mas tus ib hu ua yawg Tos Ntsov, tus ob hu ua yawg Mos Ov, tus peb hu ua yawg Tsav Nplooj, tus plaub hu ua yawg Fav Txhooj. Muaj plaub tug kwv tij no nyob rau nim no Suav teb nyob roob Tuam Laj Ntxwv. Ces nyob nyob tau ib ntus ces ua nim no yawg Tos Ntsov thiab yawg Mos Ov thiab yawg Tsav Nplooj lawv peb tug no lawv khiav rov qab rau Suav teb lawm. Ces lawv rov mus nyob rau Yis Huab Toom lawm ces nim no tshuav yawg Fav Txhooj ib leeg nyob xwb. Ces plaub tug ces muaj peb tug rov qab lawm ces muaj ib tug nyob ces nyob nyob ib ntus ces tus yawg uas nim no yawg Fav Txhooj ntawd nyob nyob ib ntus ces nws thiaj khiav rau teb chaws Nplog. Ces nws thiaj los nyob rau teb chaws Nplog ces nws thiaj yug tau uas nim no ib tug tub, yug tau tib tug tub ces tsis muaj tub coob, yug tau tib tug tub xwb. Ces yawg Fav Txhooj thiaj muab hu ua yawg Nyiaj Npliam, thiaj muab hu ua yawg Nyiaj Npliam no. Ces yawg Nyiaj Npliam no mas tsis yog yawg Nyiaj Npliam liab qab na, yawg Nyiaj Npliam no mas peb yawg Nyiaj Npliam laus puag nram ntej ub, pog koob yawg koob puag nram ntej ub na. Nyiaj Npliam laus no, tus Nyiaj Npliam laus no mas yog no na. Mas tus yawg Nyiaj Npliam no, yawg Fav Txhooj yug tau tib tug no xwb ces nim no tus yawg Nyiaj Npliam no thiaj li mam yug tau nim no plaub leeg tub. Yawg Nyiaj Npliam no mas yug tau plaub leeg tub ces nim no tus ib nws muab hu ua yawg Tsuav Nploog, tus ob nws muab hu ua yawg Caiv Lwm, tus peb nws muab hu ua yawg nim no Xaiv Xab, tus plaub nws muab hu ua yawg Luj. Yug tau plaub tus tub no, yug tau plaub tus tub no ces nws muab hu li kuv hais no ces nim no uas yawg Luj no mas hu ua yawg Luj Vwg. Yawg Luj no mas hu ua yawg Luj Vwg, tab sis mob ib lub pob ntawm xub qwb ces lub pob nws kuj tsis zoo ces zoo tsis tu qab ces hu ua yawg Luj uas nim no pob qwb, yawg Luj pob qwb, yawg hu siab npe yawg Luj pob qwb no tab sis mas lub npe mas yawg Luj Vwg no na. Mas yug tau plaub tug kwv tij no ces Nyiaj Npliam cov tub ces yog plaub tug kuv hais no. Ces yawg Luj no yawg tsis muaj tub li, poj niam tsis muaj me nyuam ces tsis muaj tub li ces yawg tsis muaj tub li, ces yawg tuag ces tag yawg li no na. Muaj tub mas yawg Xaiv Xab, yawg Caiv Lwm, yawg Suav Nploog lawv peb tug no mas muaj tub xwb. Ces cov no mas kuv yuav hais no, yog muab hais sib chab sib chaw ces nim no cov hluas yuav tsis paub. Ces kuv yuav hais uas nim no ib tug tag mas kuv mam hais ib tug, hais tus hlob xaus rau nram ntsis tag mas mam rov qab los hais tus nrab, hais tus nrab xaus nkaus rau nram ntsis mas rov qab hais tus yau mas thiaj li. Yawg Luj ces tas yawg Luj ces yawg Luj tsis muaj tub ces tso tseg yawg Luj ces kuv tsuas hais yawg Xaiv Xab thiab hais yawg uas nim no Cab Lwm thiab hais yawg Suav Nploog lawv xwb. Ces yawg Suav Nploog yog tus hlob mas kuv yuav hais yawg Suav Nploog ua ntej na. Yawg Suav Nploog no yog yawg Nyiaj Npliam tus tub hlob. Nyiaj Npliam mas ob tug Nyiaj Npliam na, Nyiaj Npliam laus na tus no. Yawg Suav Nploog no yog Nyiaj Npliam tus tub hlob. Ces yawg Suav Nploog no yug tau ua nim no, yawg Suav Nploog no yug tau yawg Npliaj Ntsaim, yug tau yawg Txooj Qaim, yug tau yawg Nkias Pob, yug tau yawg Txiaj Xab, yug tau lawv cov no. Ces nim no yawg Npliaj Ntsaim no yog tus hlob, kuv yuav hais yawg Npliaj Ntsaim ua ntej na, hais yawg Npliaj Ntsaim cov tag mas kuv mam los hais ua no yawg Txooj Qaim cov, hais Txooj Qaim cov tag mas kuv mam hais Nkias Pob cov, hais Nkias Pob cov tag mas kuv mam hais nim no Txiaj Xab cov. Ces nim no yawg Npliaj Ntsaim no nws yug tau yawg Nkaj Xyu. Yawg Npliaj Ntsaim no nws yug tau yawg Nkaj Xyu ib leeg xwb, yug tau yawg Nkaj Xyu tib tug tub xwb. Ces yawg Nkaj Xyu no thiaj yug tau uas nim no xya leej tub. Yug tau yawg Nkaj Xyu ib leeg xwb, tab sis yawg Nkaj Xyu no nws yug tau uas nim no nws yug tau xya leej tub. Yug tau xya leej tub mas nim no tus ib hu ua Soob Tsab, tus ob nws hu ua Suav Tub, tus peb hu ua Npliaj Huas, tus plaub hu ua Tooj Loob, tus tsib nws hu ua Txawj Nchai, tus rau yog Txooj Lauj, tus xya yog Zam Nplooj. Yug tau xya leej tub no. Yug tau xya leej tub, yawg uas nim no yawg Nkaj Xyu yug tau xya leej tub. Soob Tsab no mas nws tsis muaj tub, ces Soob Tsab tu noob li lawm, ces tag li na. Suav Tub no los tsis hnov muaj tub qhov twg, Suav Tub ces tsis tu noob li thiab. Nim no yawg Npliaj Huas no los, yawg Npliaj Huas no ntshe tu noob li thiab, tsis muaj tub li thiab, ces tag li thiab. Nim no yawg Tooj Loob no, Tooj Loob thiaj yug tau Nom Cheeb thiab Nyiaj Txoov nkawd. Ces nim no Nom Cheeb thiaj yug tau Faiv Lauj, mas xyov puas Faiv Lauj puas muaj tub sib ncaim lawm, nyaj muaj thiab tiam sis sib ncaim lawm. Yug tau Faiv Lauj ib tug xwb na, Nom Cheeb. Nim no Txawj Nchai, Txawj Nchai no yug tau Nyiaj Yaj Ntxoov Khwb, ces Nyiaj Yaj Ntxoov Khwb no yug tau Nyiaj Yaj Ntxoov Khwb tib tug thiab xwb. Ces Nyiaj Yaj Ntxoov Khwb thiaj yug tau Nom Vaj thiab Dees thiab Txos thiab Npliaj Soob lawv. Ces Nom Vaj ces Nom Vaj yeej tsis muaj tub li, muaj ib tug nyuag tub thaum me me xwb ces tuag lawm. Ces poj niam tuag ces Nom Vaj yeej tsis yuav poj niam li ces tsis muaj tub li Nom Vaj. Txos muaj ib tug hu ua Nom Kos no, kuj muaj peb tug tub thiab. Tus ib hu ua nim no Pheej, tus ob hu ua Xyooj, tus peb hu ua Kaus. Txos cov Txos li mas yog li no lawm. Uas Npliaj Soob yug tau ob tug thiab, yug tau ob tug nyuag me me thiab. Nim no Dees tsis tau muaj poj niam. Nim no Ntxoov Khwb cov mas yog nim no Txawj Nchai tsev mas yog li no. Uas nim no yawg ua Txooj Lauj, Txooj Lauj ces Txooj Lauj yug tau Suab Leej, yug tau Suab Leej uas nim no ib leeg xwb. Ces Suab Leej no nws thiaj yug tau Thiaj Tswb thiab Nyiaj Lis nkawd. Ces Nyiaj Lis thiaj yug tau Hawj, Hawj yug tau ob tug nyuag thiab tub. Nim no Thiaj Tswb yug tau Neeb thiab Cawv nkawd. Ces Neeb mas xyov puas sib ncaim lawm, xyov puas muaj me nyuam, ho Cawv tsis tau muaj poj niam. Yog li no, uas nim no Zam Nplooj, Zam Nplooj no, Zam Nplooj yug tau uas nim no Txiaj Vaj, yug tau Txwj Nruas, yug tau Caiv Txiab, yug tau cov no, yug tau peb tug no. Ces tab sis Caiv Txiab yog niam yau yug. Ces nim no yawg uas nim no Txiaj Vaj no nws tsis muaj tub li na, tsis muaj tub li ces Txiaj Vaj tuag ces tu noob na Txiaj Vaj tsev. Ho yawg Txwj Nruas no nws muaj Tsav Thauj Vuab, yug tau ib tug. Yawg Tsav Thauj Vuab mas Tsav Thauj Vuab no yog lawv muaj ob tug nyuag tub los peb tug nyuag tub thiab. Uas nim no Caiv Txiab no yog niam yau tub. Caiv Txiab no nws muaj plaub tug los yog tsib tug tub thiab. Niam hlob mas kuv paub mas peb tug, ib tug yog Yaj Pov, ob tug yog Lauj, peb tug yog Npis. Niam yau Nws cov txiab yau no yam li yug tau ob tug me tub los li cas thiab, qhov tsis paub npe tsis me me. Mas tsev no mas yog uas nim no Zam Nplooj tsev na. Zam Nplooj tsev mas, Zam Nplooj tsev mas yog li no. Cov kuv hais no mas yog, cov kuv hais no mas yog uas nim no yawg Npliaj Ntsaim tsev na. Yawg Npliaj Ntsaim tsev mas yog li no ne. Nim no tas yawg Npliaj Ntsaim tsev lawm mas kuv yuav mus hais uas nim no yawg Txooj Qaim, yawg Txooj Qaim tsev. Nim no yawg Txooj Qaim no mas yawg Txooj Qaim yog yawg Npliaj Ntsaim tus tub, yawg Npliaj Ntsaim tus kwv. Yawg Txooj Qaim no mas yog yawg Npliaj Ntsaim tus kwv ntag. Yawg Npliaj Ntsaim thiab yawg Txooj Qaim thiab yawg Nkias Pov thiab yawg Txiaj Txab los cov no mas kwv tij. Ces nim no yawg Txooj Qaim no mas yog yawg uas Npliaj Ntsaim tus kwv ntag na. Ces tas Npliaj Ntsaim tsev mas kuv yuav mus hais yawg Txooj Qaim tsev. Yawg Txooj Qaim no nws yug tau uas, yawg Txooj Qaim no yug tau tsib leeg tub. Yawg Txooj Qaim no yug tau yawg uas nim no, yawg Txooj Qaim no yug tau yawg uas, yawg Txooj Qaim no yug tau uas nim no yawg Caiv Vas yog tus ib, yawg uas nim no yawg Tshua Kawm yog tus ob, nim no yawg uas yawg Tshua Kawm yog tus ob, yawg Tswv Nus yog tus peb, yawg Tooj Ntxawg yog tus plaub, yug tau plaub tus xwb tsis yog tsib tug, yug tau plaub tus xwb. Ces nim no yug tau plaub tus tub no, yawg uas nim no yawg Txooj Qaim, ces yawg Caiv Vas no yug tau Paj Huas xwb na. Yawg Caiv Vas no yawg Txooj Qaim tus tub hlob, ces yawg Caiv Vas no yug tau Paj Huas xwb. Ces Paj Huas tuag ces tag yawg Caiv Vas tsev tus noob li na. Caiv Vas tsev tus noob li. Yawg Tshua Kawm no, yawg Tshua Kawm no, yawg Tshua Kawm yug tau uas nim no yawg Tshua Kawm yug tau coob leej thiab. Yawg Tshua Kawm yug tau nim no Soob Tswb, yug tau Ntxoov Vaj, yug tau Vam Xyooj, yug tau, Tshua Kawm no yug tau uas Soob Tswb yog tus ib, Vam Xyooj yog tus ob, Ntxoov Vaj yog tus peb, Txawj Pov yog tus plaub, Xaiv Nruas yog tus tsib, yug tau tsib leeg, yug tau tsib leeg tub no. Tab sis nim no yawg uas nim no yawg Soob Tswb no ntshe, Soob Tswb no tsis muaj tub li. Yawg Tshua Kawm cov, yawg Soob Tswb no ntshe tsis muaj tub li, tsis hnov hais muaj tub nyob qhov twg, Soob Tswb no mas tus noob li na. Ho yawg uas nim no Ntxoov Vaj no, yawg Ntxoov Vaj no yug tau uas nim no Nyiaj Tuam. Ntxoov Vaj yug tau Nyiaj Tuam ces Nyiaj Tuam tuag ces tag li na, tus noob li thiab na Ntxoov Vaj tsev. Ntxoov Vaj los, Ntxoov Vaj tsev los tus noob li ho nim no yawg uas Caiv Vas tsev los tus noob na. Uas nim no yawg Tshua Kawm tsev los, nim no yawg Caiv Vas tsev ces yug tau Paj Huas tib tug xwb ces Paj Huas tuag tus noob na. Ho yawg Tshua Kawm no mas yawg Caiv Vas tus kwv. Yawg Tshua Kawm no thiaj yug tau uas nim no li kuv hais ntawd, yug tau nim no Soob Tswb, yug tau uas nim no Ntxoov Vaj, yug tau uas nim no, yug tau Ntxoov Vaj, yug tau uas nim no, yug tau Ntxoov Vaj, yug tau uas nim no, yug tau uas, yug tau Ntxoov Vaj, yug tau uas lawv tsib leeg tub, yug tau lawv tsib leeg tub, tab sis uas Soob Tswb no nws tsis muaj tub li na, Soob Tswb tsis muaj tub ces Soob Tswb tuag ces tag Soob Tswb tsev li. Nim no Ntxoov Vaj no nws yug tau ib tug hu ua Nyiaj Tuam no, tiav txiv, tiav txiv lawm ces tuag lawm thiab. Ces nim no yawg Vam Xyooj no, yawg Vam Xyooj no mas yog Ntxoov Vaj kwv los yog tij kiag ntag. Ces Vam Xyooj no yug tau ob tug, ib tug yog hu ua Tub Tswb, ib tug hu Tub Nplooj no thiab, tab sis tuag tag lawm thiab ne. Yawg Vam Xyooj tsev los tus noob. Vam Xyooj tsev los tus noob, Ntxoov Vaj tsev los tus noob. Ntxoov Vaj, tus Ntxoov Vaj sawv daws pheej tias Ntxoov Vaj tau lus, Ntxoov Vaj tau lus ntag. Ces tus noob li ho nim no ua, nim no yawg ua, nim no yawg Txawj Pov los, yawg Txawj Pov yug tau ob tug thiab, yug tau Nkaj Yeeb thiab Paj Nkoob nkaus thiab. Ob yawg thaum nyob nyob tim Los Moos ob yawg ntawd, tab sis tu noob li thiab tuag tag li thiab, Txawj Pov tsev. Nim no tshuav uas Xaiv Nruas tsev ces Xaiv Nruas yug tau, Xaiv Nruas thiaj li yug tau ob tug xwb. Ces nim no Xaiv Nruas uas Xaiv Nruas ob tug mas ua Nyab Laj lawm, Xaiv Nruas ob tug tseem nyob. Mas ib tug hu, Xaiv Nruas ob tug mas ib tug hu ua nim no, ib tug hu ua Yaj Pov, ib tug hu ua Yaj Pov ho ib tug hu ua nim no Lis Tuam. Xaiv Nruas ob tug mas tshuav ob tug. Ces tshuav kawm tsev mas tam sim no tshuav uas Xaiv Nruas ob yawg ntawd xwb los, Xaiv Nruas ob yawg ntawd vam mas nyaj tshuav tsev ntawd mas tshuav kawm tsev neeg mas tshuav ob yawg ntawd nkaus xwb tshuav kawm tsev. Cov mas tu noob rho ne, nim no yawg Tswv Nus no, yawg Tswv Nus no thiaj yug tau uas nim no lawv tsib leeg tub. Yawg Tswv Nus no thiaj yug tau yawg Txiaj Nkaub, yawg Zam Teeb, nim no Xov Txais. Txiaj Nkaub yog tus ib, Zam Teeb yog tus ob, Xov Txais yog tus peb, Hlob Tooj Ntxawg yog tus plaub, Hlob Nkaj Choj yog tus tsib, yug tau lawv tsib leeg. Yug tau lawv tsib leeg no ces nim no yawg Xov Txais no, Xov Txais no nws tsis muaj tub li, Xov Txais, Xov Txais yug tau niam Paj Yeeb tib tug xwb, yawg Xov Txais tuag li na. Ces Xov Txais tsis muaj tub li, yawg Xov Txais tu noob li. Nim no yawg Txiaj Nkaub no, Txiaj Nkaub yug tau uas, yawg Txiaj Nkaub no thiaj yug tau uas nim no, yawg Txiaj Nkaub no yug tau uas, yawg Txiaj Nkaub no, yawg Hlob Txiaj Nkaub no mas nws thiaj yug tau uas nim no yawg Npliaj Pov. Yug tau Npliaj Pov ces Npliaj Pov thiaj yug tau nim no yawg Faiv Looj thiab yawg Tswv Huas thiab yawg Nyiaj Lauj. Yug tau cov no, yawg Nyiaj Lauj no mas ho tsis muaj tub thiab na, yawg Nyiaj Lauj. Ho yawg Tswv Huas muaj ib tug nrog tau khoom rau Fab Kis lawm. Ho yawg uas nim no yawg uas Faiv Looj mas muaj ib tug yawg tub hu ua Thoj no thiab. Nim no yawg uas Zam Teeb, yawg Zam Teeb mas thiaj yug tau, Hlob Zam Teeb ntawd mas thiaj yug tau, nim no yug tau Neej Tub thiab Nkias Tswb nkawd ob leeg. Yug tau nkawd ob leeg ces yawg uas Neej Tub no yug tau Txoos Hawj, yug tau Txawj Xyooj, yug tau Kuam. Mas Txoos Hawj mas nyob teb chaws Nplog lawm tsis paub yog puas nws puas muaj tub, yam li yog muaj thiab sub muaj ob tug lawm li cas thiab. Ho yawg Txawj Xyooj mas muaj ib tug, yawg Kuam los muaj ib tug thiab. Nim no yawg Nkias Tswb muaj peb tug tub, ib tug yog Npuag Lis, tus ob yog Nom Cheeb, tus peb yog Soob Ntxaij. Ces Npuag Lis no tuag lawm, Npuag Lis no yug tau ib tug yawg tub tseg thiab. Nom Cheeb yug tau peb tug thiab. Nom Cheeb yug tau tus ib yog Viv, tus ob yog Npawv, tus peb yog ua nim no Cawv. Soob Ntxaij yug tau ua ob tug thiab. Soob Ntxaij yug tau ib tug hu Leej, tus hu Npoo. Nim no Npuag Lis tus hu Thoob no, tab sis Npuag Lis tuag lawm. Yawg Zam Teeb mas yog li no na. Ho yog lawv hlob Tooj Ntxawg uas hlob Ntxoov Yeeb ntawd nws thiaj yug tau rau leej. Yug tau tus ib yog nim no Txoos Foom, tus ob yog Npawv, tus peb yog Xav Npis, tus plaub yog Suav Yeej. Nim no tus tsib yog nim no Paj Txhim, tus rau yog uas Muas Rog tuag lawm. Ntawd mas yog puas npe hu li cas. Ces tuag tus Muas Rog tuag ntawd thiab, yog tuag ib tug, tuag ob tug rau Suav Yeej, peb tug rau Npawv, tuag peb tug lawm. Tuag peb tug ces tam sim no tshuav Txoos Foom thiab Tsuas Xab Npis thiab Tsuas Paj Txhim lawm. Mas tshuav cov no, hlob Ntxoov Yeej mas tshuav cov no, ho hlob Nkaj Choj, ces hlob Nkaj Choj no yug tau Ntsuab Lauj thiab Nyiaj Hwm nkawd. Ces nim no Ntsuab Lauj yug tau Yaj Neeb, yug tau Nom Koob, yug tau Pej, yug tau Fooj, yug tau muaj ob tug los yog, yam li tshuav ib tug los yog ob tug thiab Ntsuab Lauj. Thiab Tooj Pov tuag ces muab niam txiv Tooj Pov txis rau, ces coj tau niam txiv Tooj Pov ob tug los nrog nyob thiab, ces yog muaj rau xya leej thiab. Coj tau no Thaij thiab Es nkawd los thiab, ces muaj tsib rau leej thiab Ntsuab Lauj. Mas yog li no, Yaj Neeb ces tuag thaum uas me nyuam tub hluas lawm. Ntsuab Lauj los nyuam qhuav tuag no thiab, Ntsuab Lauj tuag thaum lub uas li no 3 hlis ntuj 82 no thiab. Uas nim no Nyiaj Hwm yug tau peb tug thiab, muaj ob tug hais tias khiav los thaj teb thiab no, tshuav ib tug nrog niam nyob rau teb chaws Nplog. Mas nim no hlob Nkaj Choj cov mas yog li no na. No mas tas uas nim no yawg uas tas yawg Tswv Nuj tsev na, mas yuav mus hais uas nim no yawg Tooj Ntxawg tsev. Yawg Tooj Ntxawg no mas yawg Tswv Nuj tus kwv ntawd. Yawg Tswv Nuj thiab Tshuas Kawm thiab Caiv Vas lawv tus kwv ntawd yawg Tooj Ntxawg. Yawg Tooj Ntxawg no ces yus yeej yug tau tib tug tub xwb, yug tau Laj Ka xwb, Laj Ka tib tug xwb. Ces yug tau Laj Ka tib tug thiab uas niam Nyiaj Phiab uas Pub Toom Yawm Tswb lawv niam na. Yawg uas Tooj Ntxawg no ces yug tau tib tug tub xwb, ntxhais ces yug tau niam Nyiaj Phiab xwb ces cov poj ntxhais mas yug tau pes tsawg leej tab sis tub mas yug tau uas Laj Ka xwb, ho ntxhais mas kuv paub niam Nyiaj Phiab xwb, Laj Ka Muas. Ces nim no Laj Ka no ces yug tau Kab Yeeb xwb, yug tau Kab Yeeb tib tug xwb. Ces Kab Yeeb mus ua thab ham ces ua thab ham Fab Kis ces ua ces nim no lawv txawm has tias Kab Yeeb nyiag nees no ces lawv ntes Kab Yeeb ces Kab Yeeb txawm khiav mus Nyab Laj ces ua tom qab no Kab Yeeb tuag lawm ces Kab Yeeb poj niam me nyuam tuag tag li, Kab Yeeb tu noob li na, Laj Ka tsev Hmoob ntawd mas tu noob li na. Nim no Laj Ka tsev uas ntawd Tooj Ntxawg tsev mas tu noob li na, no tshuav uas niam Tooj Vas thiab niam Txhiaj Lis nkawd mas thiaj yog uas noob uas Tooj Ntxawg xwb, tab sis yog ntxhais lawm na. Mas li no mas uas nim no yawg Txooj Qaim tsev mas, yawg Txooj Qaim tsev mas yam li yog tas li no lawm na, yawg Txooj Qaim tsev os. Yawg Txooj Qaim tsev mas yam li yog tas li no na, mas tas rau yawg Tooj Ntxawg lawm na, yawg Txooj Qaim tsev os. Yawg Txooj Qaim tus tub, nim no yawg Tooj Ntxawg yog tus tub ntxawg ntawm sub na, yawg Txooj Qaim tsev mas yog tas no na. Mas no mas yuav muab hais yawg Nkiag Pov. Yawg Nkiag Pov no mas yog uas nim no yawg Txooj Qaim thiab yawg Npliaj Nraim nkawd tus kwv no na. Nkiag Pov no mas, Nkiag Pov no mas yog los rau ntawm peb tsev lawm na. Nkiag Pov mas, Nkiag Pov no yug tau tus thib ib yog yawg Paj Thooj, tus thib ob yog yawg Nyiaj Nplias, tus thib peb yog yawg Ntsuab Pov, tus thib plaub yog yawg uas nim no yawg Tsav Ntxaij, tus thib tsib yog yawg Xaiv Vwm, yug tau tsib tug tub, yawg Nkiag Pov. Ces nim no yawg Paj Thooj no nws tsis muaj tub, nws muaj ib tug nyuag tub xwb, nws tsis muaj tub coob li. Yug tau tib tug nyuag tub xwb hu ua Kab Yeeb no. Ces nyuag tub ntawd yug tib tug nyuag tub ces thiaj mus yuav hlob Nyiaj Kuam los nrog kwv tij. Hlob Nyiaj Kuam no mas yog Hmoob Yaj, yog Hmoob Yaj los Moos, pab Hmoob Yaj los Moos. Ces nim no yawg uas nyuag tub ntawd ho tuag thiab lauj. Nyuag Kab Yeeb ntawd, yawg Paj Thooj nyuag Kab Yeeb ntawd ho tuag thiab ces tsis muaj tub li ces tshuav hlob Nyiaj Kuam xwb. Hlob Nyiaj Kuam no mas yog me nyuam yuav los, me nyuam Hmoob Yaj yuav los ua tub xwb. Ces ntawd tuag thiab ces tshuav hlob Nyiaj Kuam xwb lauj. Ces hlob Nyiaj Kuam thiaj li tom qab thiaj yug tau Npliaj Yaj, ces Npliaj Yaj thiaj yug tau Cai thiab, Cai tus kwv thiab, tab sis los txog Vib Nais Cai tuag thiab. Ces no Npliaj Yaj ces tshuav tib tug tub ntawd xwb, hlob Nyiaj Kuam tsev ces tshuav Npliaj Yaj, ces Npliaj Yaj yug tau tus tub ntawd. Uas nim no yawg Nyiaj Npliam no, yawg Nyiaj Npliam thiaj yug tau, uas nim no yug tau hlob Hov Yias, niam hlob yug tau hlob Hov Yias, yuav niam yau ces niam yau thiaj yug tau hlob Tsav Ntxaij, yug tau kuv txiv, txawm li peb tug xwb. Nim no yog uas hlob Hov Yias, ces yog uas nim no yog hlob Hov Yias no yog uas nim no niam hlob yug, yog hlob Hov Yias thiaj yug tau uas nim no xya leej tub. Hlob Hov Yias yug tau tus ib yog Txawj Huas, tus ob yog Nyiaj Tswb, tus peb yog Zam Vaj, tus plaub yog Nkaj Pov, tus tsib yog Tshuas Xab, Tus rau yog Txiaj Dees, tus xya yog Txooj Yaj, yug tau xya leej tub. Ces nim no Txawj Huas no, Txawj Huas yug tau Ntsuab Yaj thiab Npuag Tooj thiab Cib lawv peb tug. Ces Ntsuab Yaj kuj yug tau muaj peb plaub leej tub thiab, yug tau Neeb thiab Choj lawv muaj peb tug thiab. Choj ces Choj tuag lawm, Choj yug tau ib tug nyuag tub thiab tiam sis Choj nyuag tub los tuag thiab, Choj tus noob lawm thiab na. Nim no tshuav ib tug hu ua Neeb no, Ntsuab Yaj cov tub tshuav tus Neeb thiab tshuav Neeb ob tug nyuag kwv thiab sub. Puas Neeb puas muaj tub? Npuag Tooj muaj ib tug nyuag tub thiab. Cib yug tau peb tug los yog plaub tug thiab Cib, tab sis nim no coj mus raws uas nim no Kav Looj lawv lawm, rau Naj Loos Naj Phua lawm. Txawj Huas cov mas li ntawd. Nyiaj Tswb cov, Nyiaj Tswb yug tau nim no Txhiaj Lis, yug tau Txhiaj Lis, Txhiaj Lis yug tau nim no Nyiaj Yaj thiab. Nim no cov pom Nyiaj Yaj puas muaj tub, muaj ob tug tab sis tuag lawm. Tom qab no, tom qab yug tau ib tug nyuag thiab sub Nyiaj Yaj. Nim no yawg uas Tshua Xab no, Tshua Xab yug tau ob tug thiab, yug tau ib tug hu Npliam ib tug hu Hwm, tab sis Tshua Xab tuag ces muab niam tij Tshua Xab ntawd txiv rau Nom Ceeb ces nrog Nom Ceeb dua Naj Loos Naj Phua lawm na. Npliam thiab Hwm nkawd dua tod lawm mas xyov puas muaj tub, nkawd mas ncaim ntev lawm tsis paub lawm. Uas nim no uas Zam Vaj, ces Zam Vaj yug tau, nim no Zam Vaj yug tau uas Tooj Sua thiab Txiaj Nruag thiab, yug tau nkawd ib tug kwv thiab, puas hu ua yog dab tsi no ne, kuv yeej sib ncaim ntev lawm, lawv thiab peb mas paub tiam sis mas tsis paub npe, paub tias muaj li ntawd tab sis tsis paub npe. Mas yog uas tuag ntawd lawm muaj ib tug me nyuam tub, tam sim no tseem nrog yawg Tooj Sua nkawd nyob thiab. Tooj Sua los yam li muaj peb leeg los yog plaub leeg tub thiab, Txiaj Nruag yog muaj ob leeg los yog peb leeg thiab, tab sis sib ncaim yeej tsis paub li thiab na. Tooj Sua mas kuv tsuas paub tias muaj ib tug hu ua Loob no, Loob cov kwv yam li muaj tshuav ob tug los li cas thiab. Ho Txiaj Nruag mas kuv paub Tsab xwb, ho muaj ib tug Tsab tij laug mas yog puas hu li cas lawm kuv tsis paub lawm, kuv tsuas paub Tsab xwb. Nkawd tus kwv uas Txiaj Nruag thiab Tooj Sua nkawd muaj ib tug kwv mas muaj ib tug nyuag tub li kuv hais ntawd thiab nrog nkawd nyob tiam sis ntawd tuag lawm na. Uas nim no yawg Nkaj Pov no mas, yawg Nkaj Pov no nws muaj uas Xaiv Kuam lawv ob peb leeg kwv tij thiab, tab sis tab txij yus xeev txwv lawv yeej ncaim li thiab tsis paub li lawm. Mas Xaiv Kuam no mas lawv muaj peb leeg los plaub leeg tub thiab. Xaiv Kuam cov kwv ntawd kuv paub tsis zoo li. Xaiv Kuam cov kwv ntawd mas tab li kuv paub mas ncaim lawm tsis paub npe li, muaj peb leeg los yog ob leeg thiab na, Xaiv Kuam cov kwv uas Nkaj Pov cov tub ntawd. Li ntawd ho nim no yawg uas Txiaj Dees ces muaj Muas thiab Txawj Sua nkawd. Muas thiab Txawj Sua nkawd, nkawd ib leeg muaj ob tug los li cas thiab tub. Txooj Yaj no, Txooj Yaj tej yug tau Nchaiv Siab, yug tau Ntsuab Vaj Txhim, yug tau Npliam, yug tau Npliaj Kos, yug tau plaub leeg. Ces Npliaj Kos mas yog tsis muaj tub xwb na. Ntsuab Vaj Txhim muaj ib tug nyuag, ib tug nyuag tub nkaus xwb. Es Nchaiv Siab muaj ob tug tub los peb tug tub thiab, muaj ib tug nyuag hu Yaj Kuam no. Ho cov yau kuv tsis paub npe. Txhim, nim no Npliam tsis tau muaj nyuam los muaj los tsis tau paub. Yuav poj niam tab sis tsis paub puas tau muaj me nyuam. Mas yog li no na, yog uas nim no Hlob Huab Yias cov tub mas li no na. Nim no ntawm Hlob Tsav Ntxaij mas Hlob Tsav Ntxaij no yug tau Txooj Muab tib tug xwb, ces Txooj Muab yug tau tib tug nyuag, Txooj Muab yug tau ib tug nyuag tub me me thiab xwb. Ntawm kuv txiv thiaj yug tau peb tsib leeg, kuv txiv thiaj yug tau Nom Yaj, Tooj Ntxhoo, Caiv Yaj, kuv Tswv Vaj, yug peb tsib leeg. Tab sis Nom Yaj thiab Caiv Yaj nkawd tuag lawm thiab. Ces tshuav Nom Yaj ib tug nyuag tub hu ua Soob Lis no, Soob Lis muaj ib tug nyuag tub thiab hu ua Tswb no. Tooj Ntxhoo yug tau rau leej, yug tau Ntxoov Mas, yug tau Paj Zeb, yug tau Tsu, yug tau Choj, yug tau Npis, yug tau Pov, lawv rau leej. Caiv Yaj yug tau peb tug thiab, ib tug hu Kub, ib tug hu Nav, ib tug hu Txoov. Kuv yug tau peb tug, ib tug hu ua Kuam, ib tug hu ua Tub, ib tug hu ua Hwj. Kuv yug tau peb tug thiab. Tswv Vaj yug tau ob tug, Tswv Vaj yug tau Neeb thiab Heem, yug tau ob tug no. Li no na, mas tsev no mas yog Nyiaj Npliam tsev na. Yog Nyiaj Npliam tsev mas Nyiaj Npliam hluas, Nyiaj Npliam liab qab tsev mas yog tsev no. Mas nim no ob tug Nyiaj Npliam thiab na. Ua li no, ua yog npliam tsev tas mas kuv yuav mus hais ua, kuv yuav mus hais ua li no Ntsuab Pov tsev os. Ntsuab Pov tsev no mas Ntsuab Pov los yuav ob tug niam thiab. Ntsuab Pov no yuav niam hlob, ntam ntej ces yug tau hlob Txawj Tsab, hlob Nyiaj Xyum, hlob Nkiag Xwm lawv peb leeg. Yug tau lawv peb leeg no ces nim no ua hlob Txawj Tsab thiaj yug tau nim no Soob Nom Hawj, yug tau Fav Yaj, yug tau Tooj Pov, yug tau Xav Hawj, yug tau Txiaj Yeeb, yug tau lawv cov no. Ces Soob Nom Hawj no yug tau Nkaj Pov Kuam, yug tau ua nim no Txawj Pov, yug tau nkawd ob tug thiab ib tug yog thiab tiam sis tuag lawm. Ces no tshuav nkawd ob tug thiab mus yuav niam tij ua nim no Soob Nom no los ces thiaj coj tau Txiaj Tsev los thiab. Txiaj Tsev no yog me nyuam Hmoob Lis, yog Npliaj Riam lawv tsev Hmoob ntawd, me nyuam Hmoob Lis coj los tab sis Soob Nom Hawj saw los lawm ne, tus ntawd Xuas Nyiaj saw los lawm. Tus ntawd Xuas Nyiaj saw los lawm mas yeej los ua Hmoob Muas li na tus ntawd. Mas los ua Hmoob Muas khaj khaj li na tus Txiaj Tsev no. Tsis yog hais tias nrog los xwb, thaum coj mus tsis mus ces Soob Nom cia li Xuas Nyiaj mus saw ces lawv cia li kom saw no ces Soob Nom Xuas Nyiaj mus saw ces yeej los ua Hmoob Muas li na tus Txiaj Tsev no. Ces no Soob Nom Hawj cov ces peb tug na, xam Txiaj Tsev thiab ces peb tug. Mas Nkaj Pov no muaj tib tug tub xwb na, ua Txawj Pov thiab Txiaj Tsev nkawd mas ua cas nyaj nkawd muaj leej puav thiab tiam sis ib leeg pheej nyob lub lav thiab tsis paub. Soob Nom Hawj cov mas li ntawd. Fav Yaj no yug tau peb tug tub thiab, yug tau Npliaj Yaj thiab Pov thiab, yug tau ib tug nyuag thiab tab sis tuag lawm, yug ntawd tuag thaum me me lawm, yog Pov tij. Mas no tshuav Pov thiab Npliaj Yaj nkawd xwb. Npliaj Yaj mas muaj ua peb tug tub thiab, Pov mas nyuam qhuav yuav poj niam xwb, tsis tau muaj me nyuam. Nim no yog Tooj Pov no, Tooj Pov yeej tsis muaj tub li. Tooj Pov ces mus yuav ua tau Txooj Hawj los ua tub xwb. Txooj Hawj no yog Hmoob Ntsuab, yog Hmoob pab Hmoob Ntsuab Xav Haub, yog Nas Koom Num Tsab lawv cov kwv tij, lawv cov tub ntawd mus yuav los ua tub xwb ces tsis muaj li Tooj Pov. Ces Txooj Hawj no kuj yug tau muaj peb plaub tug tub thiab tiam sis tsis yog Tooj Pov yug, ces me nyuam Hmoob Ntsuab thiab mus yuav tau ob tug nyuag me nyuam, ib tug nyuag me nyuam Nplog thiab yuav tau ib tug nyuag me nyuam Hmoob los thiab. Ces Tooj Pov ces peb tug thiab tab sis yuav los xwb no yeej tsis yog Tooj Pov yug li. Tooj Pov yeej tsis muaj ib tug li. Nim no Xav Hawj no, Xav Hawj uas yug tau muaj plaub tsib tug thiab, yug tau Nkiag Xyooj, yug tau nim no Vwj, yug tau Zeb, yug tau Xyeem, yug tau Npis lawv plaub tsib leeg thiab. Tab sis Nkiag Xyooj tuag lawm thiab, Nkiag Xyooj tsis muaj tub li thiab, Nkiag Xyooj muaj peb tug ntxhais xwb. Nim no Vwj yug tau muaj peb plaub tug thiab tiam sis kuv nco tias tuag lawm peb leeg lawm ob leeg lawm, ces no tshuav ib leeg los ob leeg thiab, tseem me me na Vwj cov. Zeb muaj ib tug los ob tug thiab tiam sis yam li ntxhais xwb sub. Tom qab no puas yug tub, li kuv paub mas ntxhais xwb. Xyeem muaj ib tug nyuag tub lawm, Npis tsis tau muaj poj niam. Xav Hawj cov yog li no, Txhiaj Yeeb yug tau tsib leeg, yug tau Nyiaj Npliam, yug tau Lwm, yug tau Leej, yug tau Ntxawg, yug tau Sawm, yug tau lawv tsib leeg. No Nyiaj Npliam muaj ib tug nyuag tub lawm, ob tug nyuag tub thiab, Lwm muaj ib tug nyuag tub, Leej thiab Ntxawg thiab, no, Leej thiab Ntxawg thiab Sawm lawv cov no tsis tau muaj poj niam. Yog li no, nim no hlob Txawj Tsab cov mas yog li no, hlob Nkiag Xwm no muaj Nkaj Pov rau hauv niam hlob Nkiag Xwm plab xwb ces hlob Nkiag Xwm tuag lawm. Ces niam hlob Nkiag Xwm mus yuav ces Hmoob Lauj ces coj Nkaj Pov mus ua Hmoob Lauj lawm. Ces no Nkaj Pov yog me nyuam Nkiag Xwm tab sis mus ua Hmoob Lauj na. Nim no coj mus ua Hmoob Lauj lawm. Thaum mas yog uas nyob hauv plab ces hlob Paj Ceeb no txawm hais tias, cia coj mus tso nram qab, yug tau tub no, yug tau tus tub no ces lawv coj rov qab, yug tau ntxhais ces mam muab rau uas Hmoob Lauj no ces yug tau ces yog tus tub ces ntev thiab ntev peb tsis txawj mus coj rov qab ces tom qab no yog Ntsuab Pov tuag ces txawm hais tias, yog Nkiag Wj tuaj tua nyuj no ces muab rau Nkiag Wj, ho yog Nkiag Wj tsis tuaj tua nyuj no ces yuav coj rov qab. Ces Nkiag Wj txawm tuaj tua nyuj ces txawm cia li muab ua Nkaj Pov no pub Nkiag Wj lawm mas. Nim no mas yog, nim no yog Nkaj Pov ne, Nkaj Pov ne yog nyuam Nkiag Xwm. Mas yog li no, Nkaj Pov no kuj yug tau Soob Ntxaij thiab, Soob Ntxaij kuj yug tau nyuag tub thiab sub, tab sis mus Hmoob Lauj lawm. Ua nim no hlob Nyiaj Xyum no mas yug tau tib tug tub xwb hu ua Tsa no xwb ces nyuag tub Tsa ntawd tuag thiab ces tag hlob Nyiaj Xyum tsev li tus nooj li lawm. Ces tus niam ntawd, tus niam hlob ntawd, niam hlob uas niam hlob Ntsuab Pov ntawd, tus pog Ntsuab Pov ntawd, tus pog Ntsuab Pov uas hlob ntawd, ces nim no muab nrauj lawm, muab nrauj lawm ces nim no thiaj mus yuav pog Ntsuab Pov yau tom qab no los ces thiaj los yug tau hlob Paj Ceeb, yug tau txiv ntxawm Tooj Yaj, txiv ntxawm Caiv Huas lawv nkawd, lawv peb tus no. Ces hlob Paj Ceeb thiaj yug tau Npuag Yaj, yug tau Nkaj Zeb, yug tau Tooj Ntsag, yug tau Pob Lis, yug tau Kaim Nplooj Vwj, Zeb Huas lawv cov no. Ces Npuag Yaj thiaj yug tau Xais, yug tau Looj, yug tau Xyooj, yug tau Npeeb, yug tau Tub Hawj, yug tau Tub Tsab, lawv muaj peb tug thiab. Tab sis Tsab thiab Tub Hawj nkawd tuag lawm thaum me me lawm. Nim no tshuav Xais, tshuav Looj, Xyooj, tshuav Npeeb, plaub tug no. Ho Nkaj Zeb yug tau ib tug nyuag hu ua Koob los yog Kooj no thiab, yam li Koob tshuav ib tug nyuag kwv los ob tug nyuag kwv thiab sub, Nkaj Zeb li peb tug los ob tug thiab. Ho Tooj Ntsag yug tau ob tug tub thiab, Pob Lis yug tau ob tug tub thiab. Zeb yug tau ua nim no, Zeb yug tau ib tug tub thiab, tab sis Kaim thiab Tooj Ntsag nkawd tuag lawm. Niam nrab ob tug tub ntawd tuag lawm. Nim no Nplooj mas thiab puas Nplooj puas tau muaj tub, Nplooj sib ncaim lawm tsis paub lawm. Nim no Huas thiab Vwj nkawd tsis tau muaj poj niam, hlob Paj Ceeb cov mas yog li no. Ho txiv ntxawm Tooj Yaj no yug tau tib tug tub xwb ces Nyab Laj muab ntaus tuag thiab ces tas li na. Mas hais tias tshuav ib tug nyuag tub me me, nplej muas no tshuav ib tug nyuag tub me me nyob tiaj nplej no. Mas yog tus hlob mas yog tau yog tus ua noob txiv ntxawm Tooj Yaj tsev os. Ho txiv ntxawm Caiv Huas no twb yug tau tsib leeg los li cas thiab, yug tau Nom Tub, yug tau Nkaj Neeb, yug tau Vaj Tsheej, yug tau Nruas, yug tau nim no Txos, yug tau Liag, lawv muaj ob peb leeg thiab. Tab sis Txos los tuag lawm, yuav poj niam, twb yuav poj niam rau tib si ces tuag lawm, tsis muaj me nyuam sub Txos. Ho Liag los tiav hluas ces Liag tuag lawm thiab. Nruas los Nruas mus ploj lawm thiab. Tsis paub xyov puas tsis ntab ntws li, xyov puas nws ua nws li cas lawm Nruas. No tshuav Nom Tub thiab tshuav Nkaj Neeb, tshuav Vaj Tsheej lawv peb tug. Txiv Caiv Huas cov mas yog tshuav li no. Mas nim no ua tsev no mas yog ua, tsev no mas yog yawg Ntsuab Pov tsev na, tsev no yawg Ntsuab Pov tsev mas yog tas li kuv hais no sub na, Ntsuab Pov tsev. Nim no yawg Tsav Ntxaij tsev no, yawg Tsav Ntxaij tsev no, yawg Tsav Ntxaij yug tau ua nim no ob tug tub, yug tus hlob Nom Lauj thiab hlob Ntsuab Lauj nkawd. Ces hlob Nom Lauj no yug tau ua nim no Tooj Yeeb, yug tau Xaiv Vas, yug tau Tooj Tswb, yug tau Vws, yug tau lawv cov no. Ces Tooj Yeeb yug tau Pob Zeb thiab Tuam nkawd, tab sis Tuam tuag lawm thiab, thiab Xyaum, tab sis Xyaum tuag thiab. Ces tshuav Zeb, Pob Zeb xwb no, Pob Zeb nyaj muaj leej puas tub thiab, tab sis ua thab ham ces cia li sib ncaim li lawm Pob Zeb os. Ua Xaiv Vas yug tau Yaj Lwm, Yaj Lwm muaj ib tug tub thiab. Nim no Tooj Tswb ces yug tau Hawj Yias thiab Zeb nkawd ob tug, yug tau ib tug nyuag hu Hwm no tuag thiab Tooj Tswb os. No tshuav ob tug. Hawj Yias no yam li muaj ib tug nyuag tub thiab sub, los yog tus nyuag ntxhais muaj ib tug me nyuam thiab sub. Zeb no tsis tau muaj me nyuam. Vws no ces Vws tsis muaj tub, muaj ib tug nyuag ntxhais xwb ces Vws txawm tuag lawm ces niam tij Vws no txawm rov qab mus raws neej tsa ces ua tom qab no muaj ib tug me nyuam tub thiab tab sis mas yog me nyuam Hmoob Yaj lawm. Yog me nyuam Hmoob Yaj lawm, Hmoob Yaj tsis hlub ces txawm los ua Hmoob Muas, ces Hmoob Muas hlub ces txawm los ua Hmoob Muas lawm nim no ua Paj Lauj no. Paj Lauj ntawd mas yog me nyuam niam tij Vws tab sis tsis yog nyuam Hmoob Muas, me nyuam Hmoob Yaj tab sis mas los ua Hmoob Muas thiab. Paj Lauj no yog niam tij Vws yug. Hlob Nom Lauj cov mas tag li no na. Ho hlob Ntsuab Lauj no yog uas hlob Nom Lauj tus kwv ntag, hlob Ntsuab Lauj mas hlob Ntsuab Lauj no yug tau Nyiaj Yeeb, yug tau Txoov Lauj. Nyiaj Yeeb no yog niam hlob yug thiab hlob Ntsuab Lauj ob tug niam thiab. Ces yug tau Nyiaj Yeeb, niam hlob yug tau Nyiaj Yeeb. Ces Nyiaj Yeeb thiaj yug tau Caiv Ntaj, yug tau Riam, yug tau Npis, thiab tshuav ib tug nyuag tub yau thiab Nyiaj Yeeb os. Tab sis Riam los tuag lawm. Riam tuag lawm ces tshuav no Caiv Ntaj thiab Npis nkawd thiab ib tug nyuag tub yau thiab. Caiv Ntaj yug tau peb leeg tub thiab. Ho Npis mas xyov puas sib ncaim lawm puas tau muaj me nyuam. Nim no niam hlob Ntsuab ntawd tuag tag mas yuav niam hlob Ntsuab tom qab no los ces mam yug tau Txoov Lauj, yug tau Tshu Teeb, yug tau Zam Muas lawm. Lawv cov no, cov no nyob rau California tas lawm mas kuv tsis paub puas muaj tub no. Nyaj ib leeg muaj leej puav thiab tiam sis sib ncaim lawm. Nim no tsev no mas yog uas Tsav Ntxaij tsev na, tsev no mas yog Tsav Ntxaij no tas no lawm, mas kuv yuav mus hais yawg Xaiv Vwm tsev. Yawg Xaiv Vwm no Yawg Xav Vwm yog tus tub ntxawg, yog lawv tus kwv ntxawg ntag. Yawg Xav Vwm no yug tau hlob Txhiaj Kuam, yug tau hlob Saub Tsheej, yug tau txiv ntxawm Vam Nkias, yug tau txiv ntxawm Yeeb, txiv ntxawm Tswv Nplooj, yug tau lawv cov no. Ces hlob Txhiaj Kuam twb yug tau Nom Pov, yug tau Vam Neeb, yug tau Xaiv Lauj, yug tau Nyiaj Ntsais. Ces Nom Pov no yug tau Yaj thiab, Yaj tus nyuag tub, Yaj tus nyuag kwv thiab, tab sis Yaj nyuag kwv ntawd tuag lawm, yuav tshuav Yaj xwb no mas xyov puas Yaj puas tau muaj tub. Nom Pov, Nom Pov tsev mas sib ncaim lawm thiab. Vam Neeb ces Vam Neeb tuag, Vam Neeb tub tuag tag li, Vam Neeb tu noob li lawm, Vam Neeb tu noob nrho li lawm. Xaiv Lauj yug tau rau leej, Xaiv Lauj yug tau Pov, yug tau Nruas, yug tau Yias, yug tau ua no Lees, yug tau Xwm, yug tau Nplias, yug tau rau leej sub Xaiv Lauj. Ho Nyiaj Ntsais no, Nyiaj Ntsais thiaj yug tau plaub leeg, yug tau Tub Yaj Neeb, yug tau Aiv, yug tau Tub Lis, Tub Yaj Pov, yug plaub leeg. Nim no hlob Saub Tsheej no yug tau Nchav Yaj ib tug xwb ces hlob Saub Tsheej tuag lawm. Ces Nchav Yaj kuj muaj tsib leeg tub thiab, muaj Txiaj Zeb, muaj Vaj Neeb, muaj Nais, muaj Xob, muaj Yeeb, muaj lawv tsib leeg thiab. Nchav Yaj yog hlob Saub Tsheej tub. Nim no txiv ntxawm Yeeb no yug tau Txawj Zeb ib leeg xwb. Ces txiv ntxawm Yeeb tuag lawm ces thiaj muab ntxawm Yeeb txis rau txiv ntxawm Caiv Huas, ces thiaj muaj Nom Tub thiab Nkaj Neeb lawv. Mas Txawj Zeb no yog me nyuam Yeeb, mas Txawj Zeb no kuj yug tau Yias, yug tau Tswb Neeb, yug tau lawv muaj peb plaub leeg tub thiab Txawj Zeb. Txiv Tswv Nplooj no tsis muaj me nyuam li, yeej tsis muaj me nyuam ces tuag ces tu noob li lawm txiv Tswv Nplooj tsev os. Ho txiv Vam Nkias tsev ces yug tau, nws thiaj yug tau Nkaj Neeb, yug tau Nchaiv Siab, yug tau ua no Tswb, yug tau peb tug no. Nkaj Neeb ces yeej tsis muaj tub li thiab, Nchaiv Siab los tsis muaj tub li thiab, Tswb muaj ib tug nyuag tub lawm. Mas yog li no na, tsev no mas yog yawg Xaiv Vwm tsev. Mas yawg Xaiv Vwm tsev mas tas li no lawm na. Mas yam li yog tas li no yog tas ua li no, tas yawg ua, tas yawg Nkias Pov tsev lawm na, yawg Nkias Pov tsev mas yog tas li no lawm. Mas ntawm no mus mas yawg Nkias Pov tsev lawm mas yuav mus hais yawg Txiaj Xab tsev ne. Txiaj Xab no mas yawg Nkias Pov, yawg Nkias Pov thiab ua li no yawg ua, nim no yawg Nkias Pov thiab yawg ua nim no Txooj Qais thiab yawg nim no Npliaj Ntsais lawv tus kwv, tus kwv ntawd na, tus kwv ntxawg ntawd na. Mas yawg ua Txiaj Xab no, nim no yawg Txiaj Xab no yug tau ua nim no, yawg Txiaj Xab no, yawg Txiaj Xab no yug tau ua nim no yawg, yawg Txiaj Xab no, yawg Txiaj Xab no yug tau nim no, nim no yawg Nyiaj Huas, yawg Txiaj Xab no yug tau yawg Nyiaj Huas. Ces yawg Nyiaj Huas no yug tau ua, yawg Txiaj Xab no yug tau Nyiaj Huas ib tug xwb, ntshe yug tau Nyiaj Huas ib tug xwb. Ces nim no yawg Nyiaj Huas no thiaj yug tau ua, yawg Nyiaj Huas no, Nyiaj Huas no yug tau ua peb leeg tub. Nyiaj Huas, Nyiaj Huas yug tau peb leeg tub ces tus ib yog Txiaj Lwm, tus ob yog ua Nkias Tub, tus peb yog Kaiv Ruam. Yug tau peb tug tub no xwb. Txiaj Lwm no, Txiaj Lwm no ntshe tsis muaj tub, Txiaj Lwm no tsis hnov muaj tub qhov twg, ntshe yog tu noob lawm Txiaj Lwm. Ho yawg Nkias Tub no, yawg Nkias Tub no mas, nim no Nkias Tub no yug tau Nchiav Pov, Nchiav Pov, Nchiav Pov Toog na, yug tau Nchiav Pov Toog, yug tau Nchiav Pov Toog, Nchiav Pov Toog no yug tau Nchiav Pov Toog ib leeg xwb ntag na. Pom, paub Nchiav Pov Toog ib leeg, yog ib leeg xwb ntag. Ces Nchiav Pov Toog no yug tau ua nim no ib tug nyuag hu Nyiaj Thoj thiab, tab sis muaj ob tug me nyuam tab sis ob tug ntxhais. Yawg Kaiv Ruam no mas, yawg Kaiv Ruam yeej ruam ruam tsis muaj poj niam na yawg Kaiv Ruam. Ces yeej tsis muaj poj niam li ces tas yawg Kaiv Ruam ces tas li ntawd na. Mas yawg Txiaj Xab tsev mas, nim no yawg Txiaj Xab tsev mas yog li no xwb, yawg Txiaj Xab tsev mas tshuav Nchiav Pov nkawd ob txiv tub xwb, yawg Txiaj Xab tsev mas tsis vam kiag, yawg Txiaj Xab tsev mas tshuav nkawd ob txiv tub no nkaus xwb na. Mas ua nim no tas li no, tas li no lawm mas, no mas yog tas ua, no mas yog tas ua nim no yawg, no mas yog tas Nkias Pov tsev na, tas Nkias Pov tsev mas yuav mus hais ua nim no, tas Nkias Pov tsev ces yog tas ua nim no peb tsev lawm mas yuav muaj tsov mas hais puag tom uas nim no yuav rov qab mus hais puag tom uas nim no yawg Caiv Lwm thiab uas nim no rov qab mus hais puag tom yawg uas nim no Suav Nploog thiab yawg Caiv Lwm thiab yawg Xaiv Xaj lawm na. Mas nim no uas tod mas yawg Caiv Lwm thiab yawg Suav Nploog thiab yawg Caiv Lwm thiab yawg Xaiv Xaj cov no mas yog kwv tij os. Mas hais tas uas nim no yawg, hais tas Suav Nploog cov na, hais tas Suav Nploog tsev ne. Mas no mas yuav mus hais uas nim no yawg Caiv Lwm tsev ne, yuav mus hais yawg Caiv Lwm tsev mas, hais Caiv Lwm tsev tag mas mam hais yawg Xaiv Xaj tsev. Yawg Caiv Lwm no, Caiv Lwm no yug tau uas, yawg Caiv Lwm no yug tau, yawg Caiv Lwm no yug tau uas nim no, yawg Caiv Lwm no yug tau uas nim no ob tug tub xwb, yug tau yawg Tauj Leej thiab yawg Nom Vab nkawd, yawg Caiv Lwm os. Yawg Caiv Lwm no mas yug tau ob tug tub no, tus ib yog yawg Tauj Leej, tus ob yawg Nom Vab xwb na. Ces yawg Tauj Leej yog tus uas Yawg Suav Nploog thiab yawg Caiv Lwm thiab yawg Xaiv Xab thiab yawg Luj lawv mas yog kwv tij. Tab sis mas puag ta yeej hais tias Luj ces tu noob lawm ces tsis hais, ces tsuas hais yawg Xaiv Xab thiab yawg Caiv Lwm thiab yawg Suav Nploog xwb. Ces hais no ces, hais no ces hais tas yawg Suav Nploog tsev lawm ces yuav mus hais yawg uas nim no Caiv Lwm tsev. Ces Caiv Lwm no yug tau yawg uas, yug tau yawg Tooj Leej thiab yawg Nom Vaj nkawd, yug tau yawg Tooj Leej thiab yawg Nom Vaj nkawd ob leeg xwb. Ces nim no yuav hais yawg Tooj Leej cov tas mas mam los hais uas, hais yawg Nom Vaj tsev tag mas mam los hais yawg Tooj Leej tsev na. Nom Vaj thiab Tooj Leej nkawd mas yog uas no ob tug kwv tij. Ces yuav hais yawg uas nim no Nom Vaj tsev tag mas mam los hais Tooj Leej tsev. Yawg Nom Vaj tsev ces, yawg Nom Vaj tsev ces yawg Nom Vaj txawm yug tau, nim no yawg Nom Vaj thiab Tooj Leej nkawd kwv tij ces yawg Nom Vaj no txawm yug tau uas yawg Suav Kaub. Yawg Nom Vaj thiab Tooj Leej nkawd yog kwv tij ces yawg Nom Vaj no yug tau yawg Suav Kaub, yug tau yawg Suav Kaub ib leeg xwb. Yug tau Suav Kaub ib leeg xwb ces nim no yawg Suav Kaub thiaj li uas yug tau hlob Txawj Toog, yug tau hlob Txawj Toog ces yug tau hlob Txawj Toog ib leeg xwb ces nim no yawg Suav Kaub thiaj mus yuav yawg Paj Nus los ua tub thiab. Yawg Paj Nus no mas yog nyuam puab ib ces thiaj mus yuav yawg Paj Nus los ua tub ces Paj Nus no thiaj yug tau Vam Nruas. Vam Nruas no Vam Nruas tuag lawm thiab ces yawg Paj Nus tsev tu noob na. Ho hlob Txawj Toog no, hlob Txawj Toog thiaj uas nim no yug tau yawg uas nim no Fav Yias, yug tau yawg uas nim no Tsuav Nchai, yug tau Soob Ntxhoo, yug tau Txiaj Xab, yug tau uas nim no Liaj Tub, yug tau Nom Khwb, yug tau uas nim no Tsav Ntxawg, yug tau li cov no. Ces nim no yawg Suav Nchai no yug tau Zam Xyooj, yug tau Txiaj Pov, yug tau Nyiaj Vaj, yug tau Neej Lauj, yug tau Vaj Lauj, yug tau cov no, tab sis Neej Lauj no niam yau tub. Nim no Zam Xyooj thiaj yug tau nim no Vaj Neeb, yug tau nim no Nplooj, yug tau Looj, yug tau tshuav ib tug kwv los ob tug kwv thiab Looj lawm. Txiaj Pov yug tau ib tug nyuag tub tuaj rau nyob rau California pem no thiab. Nim no Nyiaj Vaj yug tau ob tug los peb tug thiab. Neej Lauj yug tau peb tug thiab, yug tau Huas thiab Thoob thiab ib tug nyuag hu li cas ne, Vam Lauj no yog tsis muaj tub xwb no Vam Lauj. Nim no Suav Nchai cov mas yog li ntawd na, yog uas Fav Yias, Fav Yias yug tau Xaiv Lauj, yug tau Xaiv Lauj ces nim no Fav Yias tuag lawm, ces thiaj muab niam tij Fav Yias txiv los nplej tub, ces thiaj muaj Nyiaj Nkaub. Ces Fav Yias yug tau Xaiv Lauj, ces Xaiv Lauj kuj yug tau ob tug thiab, yug tau Txiaj Ntxhos thiab Yem nkawd, tau ob tug no. Nim no yawg Soob Ntxhoo no, yawg Soob Ntxhoo muaj ob tug thiab, muaj ib tug yawg hu ua Paj Zeb no, muaj ib tug yawg hu ua, Paj Zeb tus yawg kwv yog puas yawg hu ua dab tsi no nco tsis tau lawm. Ob ntawd puav leej muaj poj niam muaj me nyuam ua si thiab tab sis tuag tag lawm xwb na, tsev no Soob Ntxhoo tsev no ntshe yog tu noob lawm. Yam li tias tshuav Paj Zeb tus me nyuam los puas nyob qhov twg no, yeej nrog tus twg lawm no. Nim no Yog no, yog ua, yog txiaj xab no thiaj yog tus vam muag, yog tus nchaiv vaj, yog tus txwj pov, yog tus xaiv zeb, yog tus cov no, yog tus cov no ces nim no vam muag no mas thaum uas nrog peb nyob mas yog li tsis tau muaj tub na. Cov puas tom qab no puas muaj tub, yog li kuv hnov tias muaj ib tug tub los li cas thiab sub no. Nchaiv vaj muaj peb leeg, txwj pov yog ob leeg los peb leeg thiab tub. Xaiv zeb mas muaj ib ob leeg thiab sub tiam sis sib ncaim thiab. Nim no yog npliaj tub no, npliaj tub no muab niam tij Faiv Yam txiv rau ces muaj Nyiaj Nkaub. Ces Nyiaj Nkaub no, Nyiaj Nkaub kuj yug tau muaj peb plaub leeg tub thiab ne. Yug tau Txum, yug paub Txum xwb ho Txum ob tug kwv los peb tug kwv thiab Nyiaj Nkaub, muaj peb plaub leeg tub thiab. Nim no yog Nom Khwb no, Nom Khwb yug tau ob tug tub thiab, yug tau Nyiaj Thoj thiab Vam Lis nkawd thiab tab sis tuag tag lawm thiab. Nom Khwb los tuag, tuag tus noob Nom Khwb tsev, mas tshuav Nyiaj Thoj ob tug me nyuam. Nyab Nyiaj Thoj tseem nyob tiaj nplej mas ob nyuag ntawd yog tub mas nyab tsis paub noob ho ob nyuag ntawd yog ntxhais ne paub noob thiab lauj. Paub tsis tau rau puas tub ntxhais. Es Tsav Ntxawg no yeej niag ruam ruam ces yeej tsis yuav poj niam ces yuav los yuav ua dog ua dig xwb tsis muaj me nyuam na. Yog uas Tsav Ntxawg mas tsev no mas hlob Txawj Toog tsev os. Ces nim no yawg Suav Kaub no, niam hlob ntawd tuag tas ces yawg Suav Kaub no mas yuav niam yau tom qab no los ces mas yug tau hlob Vam Leej thiab txiv ntxawm Txiaj Tsab nkawd, ces nkawd yog niam yau tub. Ces hlob Vam Leej no thiaj yug tau Npliaj Ntxoov, yug tau Nkaj Tswb, yug tau uas Xav Neeb, yug tau Ntxoov Vas, yug tau cov no. Ces Npliaj Ntxoov no, Npliaj Ntxoov no tsis muaj tub, Npliaj Ntxoov tsis muaj tub, poj niam tsis muaj me nyuam, tsis muaj ib tug tub li. Ntxhais los tsis muaj, tub los tsis muaj li no Npliaj Ntxoov. Nim no Nkaj Tswb muaj ob leeg los peb leeg thiab. Kuv paub Yeeb xwb, Yeeb muaj ib tug kwv los ob tug kwv thiab sub. Nim no Xav Neeb muaj ob tug los peb tug thiab tub, tab sis ib leeg peb nyob lub zos paub tsis zoo, tsis paub npe. Ntxoov Vas muaj ib ob tug thiab sub, tiam sis kuv nco tias tuag ib tug sub no, nco tias tsuas lub tes tuag ib tug sub no, tab sis tshuav ib tug los yog ob tug thiab Ntxoov Vas. Hlob Vam Leej tsev mas yog li no na. Txiv ntxawm Txiaj Tsab tsev, ces txiv ntxawm Txiaj Tsab no yug tau Txooj Vaj thiab tau Txiaj Tsheej thiab yug tau Pov thiab yug tau Ntsuab Lauj lawv plaub leeg. Txooj Vaj no yug tau muaj uas niam hlob tub mas kuv tsuas paub ib tug mas hu ua Yaj Muas no xwb. Niam yau mas yog tau ob tug los peb tug thiab, tiam sis los nyob Nab Pas tuag ib tug sub no ne Txooj Vaj. Mas tam sim no mas tshuav ob tug los li cas thiab cov Txooj Vaj yug kiag. Niam tij Txooj Vaj yau no coj ib tug hauv Cav Yaj los Cav Yaj tuag yuav niam tij Cav Yaj no coj tau ib tug los thiab sub. Tab sis mas yog me nyuam Cav Yaj ntawd, Txooj Vaj tuag kiag kuv saib tshuav ib tug Yaj Muas no niam yau li ob tug los li cas thiab sub. Tab sis tuag ib tug lawm mas tam sim no nyob tshuav peb tug los ob tug thiab sub Txooj Vaj. Ho Ntsuab Lauj no mas Ntsuab Lauj muaj ib ob leeg thiab sub tub, ho Txiaj Tsheej muaj ob leeg, ob leeg tub. Ho Pov ces tiav dua xwb yog Pov tuag lawm. Li no na, cov no mas yog uas, cov no mas yog uas nim no tsev no mas yog yawg uas yawg Suav Kaub tsev na. Yawg uas nim no yawg uas yawg Nom Vab tsev mas, yawg Nom Vab tsev mas yog tas no ntawd sub, yawg Nom Vab tsev, Nom Vab tsev mas yog tas no ntawd sub. Tas rau no ntawd sub ne Nom Vab tsev mas, tas Nom Vab tsev mas kuv yuav mus hais yawg Tuaj Leej na. Yawg Tuaj Leej thiab Nom Vab nkawd mas kwv tij os. Yawg Tuaj Leej thiab Nom Vab nkawd mas yog kwv tij ntag mas kuv tas Nom Vab tsev mas kuv yuav mus hais yawg Tuaj Leej tsev na. No yawg Tuaj Leej no, yawg Tuaj Leej no mas yawg Tuaj Leej yug tau uas, yawg Tuaj Leej no, yawg Tuaj Leej yug tau tsib leeg tub na, yawg Tuaj Leej yug tau tsib leeg tub. Yawg Tuaj Leej thiab Nom Vab nkawd mas ob tug kwv tij kiag. Mas yog nim no, yog uas nim no Tuaj Leej thiab Nom Vab nkawd mas ob tug kwv tij mas hais Nom Vab cov tas mas kuv mam hais yawg Tuaj Leej cov na. Tuaj Leej no yug tau uas nim no tsib leeg tub, yug tus ib yog Xaiv Khwb, tus ob yog Tshu Xwm, tus peb yog Vaj Tsheej, tus plaub yog Nom Pov, tus tsib Caiv Kim. Yug tau tsib tug tub no ne, yug tsib tug tub no. Yog Xaiv Khwb no tsis hnov muaj tub, qhov twg ntshe yog tsis muaj tub. Ntshe tu noob lawm, Xaiv Khwb no tuag tas ces tu noob li ne, Xaiv Khwb tsis muaj tub li, es tu noob nrho li thiab. Yog Tshu Xwm no, yog Tshu Xwm thiaj yug tau uas hlob Lam Xab thiab hlob Tsuas Nplooj nkawd. Ces nim no hlob Lam Xab no yus tau ua nim no, hlob Lam Xab no mas yus tau nws yawg ua, hlob Lam Xab no yus tau yawg ua Ntxoov Thoj thiab Ntxoov Thoj ib tug kwv los ib tug tij thiab tab sis tuag tag li na, Lam Xab tsev tus noob dhau li na. Hlob Tshuas Nplooj thiab yus tau Zam Yeeb, yus tau Nyiaj Tub nkawd ob kwv tij. Nim no Nyiaj Tub yus tau Npog thiab Ntsuab Yim nkawd, Npog thiab Ntsuab Yim nkawd ib leeg yus tau ob tug tub thiab. Zam Yeeb yus tau Txhiaj Zeb thiab Txhiaj Zeb tus kwv thiab. Yus tshu xwm tsev mas yog li no na. Yus tshu xwm tsev, nim no yawg Vaj Tsheej tsev, yawg Vaj Tsheej no, yawg Vaj Tsheej no yus tau ua, nim no yawg Vaj Tsheej no yus tau hlob Ntxoov Cib, hlob Nyiaj Yis, txiv ntxawm Soob Xyooj, txiv ntxawm Tswv Choj, txiv ntxawm Suav Lauj. Yus tau cov no na, thiab yus tau ib tug hu ua Yaj Pov los, yus tau ib tug yawg hu ua yawg dab tsi thiab no ne, tsis nco qab zoo lawm li ntawd. Mas nim no uas yus tau cov no na, yawg ua, yawg Vaj Tsheej, yawg Vaj Tsheej yus tau cov no, yawg Vaj Tsheej yus tau cov no ces nim no uas yawg Vaj Tsheej no yus tau cov no ces yawg Vaj Tsheej yus tau cov kuv hais no ces hlob Nyiaj Yis no, hlob Nyiaj Yis yus tau ua, yus tau ua Paj Kuam, yus tau Txooj Nus, yus tau Txawj Txoov, yus tau Txhiaj Lis, yus tau Ntsuab Vaj, tau Nom Loob, yus tau Ntsuas Pov. Lawv cov no, tab sis Nom Loob thiab Ntsuab Vaj thiab Ntsuas Pov cov no mas yog niam yau yug, niam nkauj Hmoob Thoj yug. Nim no Paj Kuam thiab Txooj Nus thiab Txawj Txoov Txhiaj Lis lawv mas niam hlob yug. Ces no Paj Kuam no mas tub coob tab sis tuag tag lawm. Paj Kuam tuag thiab ces yam li tas lawm. Es tshuav tus me me, tshuav niam tij Paj Kuam yau no yam li muab txiv Nom Loob, yam li tshuav ib tug me me coj los yuav Nom Loob xwb, yog tus nyuag ntawd hlob mas nyaj Paj Kuam mas tau nyuag ntawd ua noob rau Paj Kuam. Kuv nco yog li ntawd xwb. Uas nim no Txooj Nus no muaj Neeb, muaj Riam, muaj peb leeg los plaub leeg tub thiab ne, kuv paub tus hlob xwb Txooj Nus. Ho Txawj Txoov no muaj, Txawj Txoov no muaj ua nim no, Txawj Txoov muaj Yaj Zeb thiab, muaj nim no, Txawj Txoov no muaj Yaj Zeb thiab Thoob thiab, tshuav ib tug kwv yau thiab xwb Txawj Txoov, Txawj Txoov tub. Yaj Zeb thiab Thoob nkawd tshuav ib tug kwv yau thiab xwb. Txhiaj Lis no tshuav, Txhiaj Lis muaj ob tug thiab tab sis Txhiaj Lis tuag thiab, Txawj Txoov los tuag lawm. Nim no uas niam hlob cov ces li ntawd xwb, niam hlob Nyiaj Hlob cov, niam yau tom qab no cov ces ho yus tau Ntsuab Vaj, yus tau Nom Loob, yus tau Ntsuas Pov. Ces Ntsuab Vaj no muaj ob leeg los peb leeg tub thiab. Nom Loob no muaj ib tug thiab, Nom Loob muaj ib tug tub thiab. Niam hlob, yuav niam tij Paj Kuam ces yam li tij Paj Kuam coj tau tus nyuag los thiab ces ob tug, xav Paj Kuam nyuag thiab. Uas nim no Ntsuas Pov muaj ib tug thiab, Ntsuas Pov thaum kuv ncaim Ntsuas Pov lawm tab tom yus tau tus mos mos. Nim no hlob Nyiaj Yis tsev mas yog no na. Nim no hlob Ntxoov Cib ces yus tau ib tug Pob Zeb no twb tiav hluas lawm ces tuag thiab, hlob Ntxoov Cib ces tus noob nrho li thiab. Txiv ntxawm Soob Xyooj no yus tau Vam Thoj thiab Ncav Tswb nkawd ob leeg. Kuv paub mas yam li nkawd ob leeg xwb xwb na. Ces Vam Thoj muaj ib tug tub tiav hluas thiab. Ncav Tswb no muab niam tij Neej Mas txiv rau xwb, yam tsis muaj tub xwb ne Ncav Tswb, yam tsis muaj tub xwb. Yog txiv ntxawm Tswv Choj no mas muaj Tshu Xwm, muaj Nyuam, muaj Ntxawg, thiab niam hlob muaj ib tug thiab twb yuav poj niam rau tuag lawm, ces muab tus poj niam txiv rau uas Tshaj lawm. Mas kuv nco mas yog li no. Nim no yog li no, txiv ntxawm Tswv Choj no muaj, nim no muaj Tshu Xwm, muaj Nyuam, muaj Ntxawg, lawv cov no. Ces nim no Tshu Xwm no mas yam li muaj leej puav tub thiab xwb, tab sis ib leeg peb nyob ib lub zos thiab paub tsis zoo. Nyuam txawm yuav poj niam, Ntxawg yuav poj niam tab sis yuav tau tus ntxhais thiab xwb. Yog li no txiv ntxawm Suav Lauj no yus tau nom yeeb, yus tau xav neeb, yus tau thoob, yus tau tshaj, yus tau cov no. Nom yeeb no mas tas li kuv paub mas tsis muaj tub, peb tus poj niam tab sis tsis muaj tub sub no, cia sim nug xav neeb seb, tsis muaj tub sub tas kuv paub. Xav neeb no, xav neeb uas tab sis nom yeeb ntawd tuag thiab. Xav neeb no muaj leej puav tub thiab, tab sis ib leeg pheej nyob qhov paub tsis zoo. Tshaj no, tshaj muaj, tshaj uas yuav uas txiv ntxawm Tswv Choj tus nyab ntawd, tus tub hlob tus nyab ntawd mas muaj me nyuam thiab, yog puas tub los ntxhais tsis paub. Ho yawg uas nim no Thoob mas yawg Thoob tsis tau yuav poj niam. Yog no na, ntxawm Suav Lauj cov mas tas li kuv paub mas yog li no xwb sub na. Mas nim no mas saib tas li no sub na, yawg uas yawg Vaj Tsheej tsev, yawg Vaj Tsheej tsev yog li tas no sub. Yawg Nom Pov no, yawg Vaj Tsheej no tas no sub. Yawg Nom Pov no, yawg Nom Pov no yus tau uas, yawg Nom Pov no yus tau txiv ntxawm Nkaj Yeeb ib leeg xwb sub. Kuv paub yog txiv ntxawm Nkaj Yeeb ib leeg xwb sub. Yus tau txiv ntxawm Nkaj Yeeb ces txiv ntxawm Nkaj Yeeb no yus tau Ntsuab Npis xwb, yus tau Ntsuab Npis ces Ntsuab Npis yus tau Xwm, yus tau Xwm yuav uas yawg Tswv Choj tau pom lav tus ntxhais na, nws Pov Lis ntawd, nws ntawd yog Xwm, nws ntawd yog Nom Pov noob, lam Nom Pov los mas. Xwm ntawd, yog li ntawd Nom Pov, Nom Pov mas tshuav Xwm xwb, nim no Ntsuab Npis los tuag thiab yog tshuav Xwm, Ntsuab Npis tub ntawd xwb. Ntsuab Npis mas lub tes tes lub ceeb ntawd na, ntawd. Yog li ntawd xwb Nom Pov. Cav Kim no, Cav Kim no ntshe tsis muaj tub li os, Cav Kim os, tsis hnov muaj tub qhov twg, Cav Kim no ntshe yog tus noob li lawm. Mas yog li no na, yog uas yog tau leej tsev ntshe yog li no xwb, tau leej tsev. Mas yog li tau leej tsev ntshe yuav tas no, tas li uas cov laus pheej qhia mas yog li tas no tus twg tau leej tsev. Nim no ntawm no mas tas uas nim no yog Cav Lwm thiab, tas yog Cav Lwm thiab yawg Suav Nploog nkawd tsev na, mas no kuv yuav mus hais yawg Xaiv Xab tsev. Yuav mus hais yawg Xaiv Xab tsev. Mas yawg Xaiv Xab tsev no, yawg Xaiv Xab no, yawg Xaiv Xab no yus tau uas, yawg Xaiv Xab no yus tau yawg Tshua Kawm. Xaiv Xab no yus tau yawg Tshua Kawm, yawg uas no, yawg uas yus tau yawg Tshua Kawm thiab, yawg Tshua Kawm yog tus ib, yawg uas yus tau yawg Tshua Kawm thiab yawg uas nim no, yus tau yawg Tshua Kawm yog tus ib, tsis yog, yawg Xaiv Xab no yus tau, tsis yog Tshua Kawm. Yawg Xaiv Xab no tsis yog yus tau Tshua Kawm na, yawg Xaiv Xab no yus tau yawg Txawj Sawm na, yawg Xaiv Xab no yus tau yawg Txawj Sawm yog tus ib, yawg Ntxoov Kaim, yawg Ntxoov Kaim yog tus ob, yawg Nteej Yob yog tus peb, yawg Nom Suav yog tus plaub na. Yawg Xaiv Xab yog li no na. Los lawm na, yus tau yawg Txawj Sawm yog tus ib, yawg Ntxoov Kaim yog tus ob, nim no Nteej Yob tus peb, Nom Suav yog tus plaub na, yus tau plaub tus tub no. Ces yawg Txawj Sawm no, yawg Txawj Sawm no yus tau yawg uas, yawg Txawj Sawm no yus tau yawg Zoov Txhim thiab yawg Fu Maj nkawd ntag sub. Me nco mas yog ntawd ntag. Lawv qhia qhia mas yog no sub na los puas tsis yog, ntiav yog no sub. Yus tau uas nim no yawg Txawj Sawm ces yus tau Suav Maj thiab, yus tau yawg Zoov Txhim thiab yawg Suav Maj nkawd ntag. Nim no ces yawg Zoov Txhim no yus tau Vam Neeb thiab, yus tau Soob Tswb los, Txiaj Tswb no ne, yawg Soob Tswb sub. Yawg Zoov Txhim no ces yus tau Soob Tswb thiab, Soob Tswb los yog Txiaj Tswb no, Soob Tswb no sub. Yus tau Soob Tswb thiab Vam Neeb thiab yawg Txooj Lauj lawv peb tug, yawg Zoov Txhim os. Ces yawg Soob Tswb no tsis muaj tub sub, ces Soob Tswb no ces nim no tuag tag ces tus noob li lawm. Ho yawg Vam Neeb no nws thiaj yug tau Tshuas Tooj thiab Tsheej nkawd, Tsheej tuag thiab tshuav Tshuas Tooj, Tshuas Tooj muaj ib tug tub thiab nim no. Nim no yawg uas Nim no yus zoo txhim, yus zoo txhim no ces yus tau li ntawd, yus tau soob tswb thiab, yus tau vam neeb thiab, yus tau yus txooj lauj. Ces yus txooj lauj no, yus txooj lauj no ces yus tau ua, ces ua yus tau no ob peb tug tuab tiam sis tuag tuag tas tshuav yaj xwb no, yaj uas yuav ua nplej nais tus ntxhais uas nyiaj nruas nyuag muam ntawd na, tshuav li ntawd. Ces zoo txhim, zoo txhim xeeb xeeb ntxwv mas. Ua no yus suav mab no, yus suav mab thiab zoo txhim nkawd mas yog ua txawj xyum tub. Ces yog ua yus suav mab no thiaj yus tau yus nom vaj thiab hlob nom vaj thiab hlob neej lwm thiab ntxawm tooj choj li cov no, lawv peb tus no. Ces hlob nom vaj thiaj yus tau nkaj neeb, yus tau nkaj neeb tib tug xwb na, ces thiaj mus yuav ntxawg los ua tub thiab, ntxawg tus nyuam pov thawj los nyuam nplog. Ces nkaj neeb yus tau muaj ob leeg tub los peb leeg tub thiab nkaj neeb, nkaj neeb kwv phom ntawd na. Ntxawg no, ntxawg no ntxawg tsis tau muaj me nyuam na, ntxawg nrog ua, nrog Fab Yaj thiab Npliaj Yaj nkawd nyob puag pem Naj Mauj. Npliaj Yaj tsa yim ces nrog Npliaj Yaj nyob lawm, ntxawg ntawd, hlob nom vaj ntxawg no. Ua nim no hlob nom vaj mas yog li ntawd na, ho hlob ua, nim no ua hlob neej lwm no, hlob neej lwm no thiaj yug tau, hlob neej lwm no thiaj yug tau ua, hlob neej lwm thiab ua hlob nom vaj nkawd mas yog ob tug kwv tij ntag, yog ua suav mab yug. Ces hlob neej lwm no thiaj yug tau Paj Zeb, yug tau Vam Rwg, tau Txawj Yeeb, thiab yug tau ib tug yog hu li cas thiab ne, tab sis tuag lawm. No tshuav Txawj Yeeb thiab tshuav Vam Rwg thiab tshuav Paj Zeb lawm. Paj Zeb ntawd xyov puas yog tuag los ciaj lauj, Paj Zeb ntawd xyov puas nyob qhov twg lawm, xyov puas tuag los ciaj Paj Zeb ntawd. Paj Zeb ntawd kuv nco tias tsis muaj tub los puas muaj li tsis paub. Txawj Yeeb mas muaj ib tug los ob tug thiab, Vam Rwg muaj peb tug. Vam Rwg muaj ib tug hu ua Thoj, muaj ib tug hu ua Tub Lis, muaj ib tug hu Nchai no. Vam Rwg cov mas li no. Yog txiv ntxawm Tooj Choj no, yog hlob ua Neej Lwm kwv ntag. Txiv ntxawm Tooj Choj no tsis muaj tub li ho, tsis hnov muaj tub li, txiv ntxawm Tooj Choj ntawd. Zoov txhim tas tsev no mas zoov txhim tsev na. Nim no yog Tshuaj Kawm no mas, yog Txawj Sawm no yus tau zoov txhim thiab, yus tau zoov txhim thiab suav mab nkawd ces nkawd cov ces yog li kuv hais no. Nim no yog ua Ntxoov Kaim no, Ntxoov Kaim no, Ntxoov Kaim tiag sub na, yog Txawj Sawm thiab yog Ntxoov Kaim no, yog Ntxoov Kaim no, yus tau ib tug tub hu ua yog Txawj Toog no, yus tau ib tug tub hu ua Txawj Toog no ces raws neej tsa xwb, thaum tej laus pheej raws neej tsa ces raws neej tsa xwb ces poj niam ntawd mus nraug ces yog li poj niam thiab hluas nraug muab zawm tuag sub Ntxoov Kaim tus tub uas Txawj Toog ntawd. Ces tu noob li thiab na, Ntxoov Kaim tsev hluas nraug muab zawm tuag no ces tu noob li thiab na. Ces nim no Ntxoov Kaim ces muaj tus tub hu ua Txawj Toog xwb ces hluas nraug muab zawm tuag no ces tag li tu noob li thiab. Ces yog Neej Yob no, yog ua nim no, yog Neej Yob no ces thiaj yug tau yog Nyiaj Ntaj thiab nim no yog Txawj Caiv nkawd ob tug. Ces yog Nyiaj Ntaj thiaj yug tau ib tug hu Vaj Neeb no, yam li hais tias yog hu ua Vaj Neeb no tias sub paub lub npe hluas xwb, npe laus peb puas hu cas lawm. Thiab yam li Vaj Neeb muaj ib tug kwv los ob tug kwv tiam sis ob niag kwv ntawd ho tsis yog niam hlob yug sub, yam li Nyiaj Ntaj ob tug niag tub ntawd yam li yog niam yau yug sub. Vaj Neeb thiaj yog niam hlob yug xwb, Nyiaj Ntaj mas muaj peb tug niag tub sub, tab sis mas puas nyob qhov twg li lawm na. Yog Txawj Caiv no mas yog Txawj Caiv thiaj yug tau txiv ntxawm Suav Lauj, txiv ntxawm Nyiaj Npis, txiv ntxawm Txawj Nchai, yug ib tug txiv ntxawm dab tsi thiab ntawd tuag lawm na. Tshuav peb tug xwb no. Yog tuag ntawd lawm mas muaj ib tug tub thiab ua Lis no nrog txiv ntxawm Suav Lauj nyob. Txiv ntxawm Suav Lauj no nws kuj yug tau tsib leeg tub thiab, yug tau Txhiaj Hwm, yug tau Loob, yug tau Hawj, yug tau ob tug yau thiab. Txiv ntxawm Nyiaj Npis no yug tau plaub tug tub thiab. Txiv ntxawm Txawj Nchai yug tau peb tug thiab. Yog no na, yog Nom Suav no, yog Nom Suav no mas yog ua, nim no, yog Nom Suav no mas yog Neej Yob thiab, Yawg Ntxoov Kaim thiab yawg Txawj Sawm lawv kwv ntawd yawg Nom Suav no, es Xaiv Xab tub ntag yawg Nom Suav no. Yawg Nom Suav no yam li yog tias mus caw ntawv dais, mus sim ntawv dais, mas ntawv dais tuag lawm no no. Twb caw caw tau ntawv dais ces mus, yawg mus sim no ces yawg mus sim ces mas yawg tuag lawm no. Yawg Nom Suav no mas yog li no na. Yawg Nom Suav tsev ces tus noob na. Yawg Nom Suav tsev los tus noob, Ntxoov Kaim tsev los tus noob, Txawj Sawm tsev los tus noob na. Ces tus noob tag ces no tshuav ua no, tshuav yawg ua no, tshuav yawg Neej Yob tsev xwb, Neej Yob tsev ces nim no tshuav cov kuv hais no xwb. Ces ua yam li yog tas no ntag sub na, yam li yog tas no ntag sub na, ua tas li kuv paub, yam li tas no ntag sub na. Peb cov Hmoob uas peb tsev txheb ua koom pog koom yawg koom niam koom txiv los mus mas yam li yog li no sub na. Ces tas li no lawm na peb cov kwv tij, tas li no na, cov laus qhia qhia mas qhia qhia kuv mas yam li tas li no na, tsis muaj na, tsis tshuav lawm sub na. Txawm yuav tshuav ces tshuav tej tus uas yus loos lawm xwb na. Ntawm no mus mas kuv yuav hais uas puag tom ub uas thaum tom ub mas txij li Tos Ntsos thiab Mas Ob lawm, tom ub lawm mas tsis muaj tus nco qab lawm, Hlob Ntxoov los yeej tsis nco qab li lawm, mas lawv yeej hais tias lawv tsis nco qab lawm thiab. Nim no ntu lub nrab no mas tsis muaj tus nco qab lawm ces lawv ho mus nco qab ib theem rau puag tom ub. Tom ub mas muaj ib txwg peb muaj ib tug yawg hu ua yawg Muas Hib Theeb no, tom ub nyob Suav teb, muaj ib tug yawg hu ua yawg Muas Hib Theeb no mas yawg muaj zog, yawg loj heev, loj heev, muaj zog heev, zoo nraug, neeg loj neeg ua tau, sib ntaus kuj ua tau, sib ntaus sib tua kuj ua tau, ua rog ua tau tas zog li. Yawg Muas Hib Theeb ntawd mas ua tau tas siab li, ua rog tas zog rau Suav mas ntaus Suav tua Suav tas zog ua tau kawg ces mus txawm mus ua rog ces caij tus nees mus ua rog, deev tau tus nkauj Suav rau Suav teb ces tos Suav ces deev tus nkauj Suav ces deev tus nkauj Suav ntau ib hmo tas los ces yawg los lawm ces tus nkauj Suav paub ntsoov, ntshe yog muaj me nyuam xwb lauj ces tus nkauj Suav txawm caij tus nees loj loj mus ces tus nkauj Suav txawm muab tsis tau khoom kas dab tsi txawm muab tau lub niag ntim coj mus khwb niag nees tseg ces tom qab no ua cas nyob nyob muaj me nyuam tuaj tiag las, plab zais tuaj tiag ces cov neej tsa tuaj nug tias ua yog ua li cas, ua deev tus twg, deev Muas Hib Theeb, deev tus Hmoob loj loj siab siab uas caij tus nees loj loj tuaj mas tau deev tus ntawd xwb no ces ua koj muab puas tau khoom kas dab tsi? Muab tsis tau na. Ces tab sis kuv muab tau ib lub niag ntim thab mus khwb niag nees tseg no ces mus xyuas neeg tseem nyob tiag ces tuaj hu Muas Hib Theeb tuaj ces tuaj hais ces Muas Hib Theeb tsis yeej ces tuaj tau yuav, Muas Hib Theeb tuaj tau yuav tus nkauj Suav ntawd mus ces tus nkauj Suav ntawd los zoo me nyuam heev thiab yuav tau mus ces muaj cuaj leeg tub nkaus, tsis muaj ntxhais li muaj cuaj leeg tub nkaus ces o nim no ua nim no niam hlob ces yeej muaj niam hlob tib si thiab ces niam hlob ces muaj peb leeg tub xwb, niam yau muaj cuaj leeg tub lauj. Ces nyob nyob ces Muas Hib Theeb los laus Muas Hib Theeb tuag lauj. Ces tej kwv tij lawv tej kwv tij los pem tias txawj sib hlub thiab los ces niam hlob txawm coj niam hlob cov mus rau neej tsa, niam yau cov txawm coj niam yau cov mus rau neej tsa ces nim no Suav los Suav yeej ntxub Muas Hib Theeb thiab, thaum Muas Hib Theeb nyob los Muas Hib Theeb lim hiam thiab, ces Suav yeej ntxub thiab ces khawb nrog Suav nyob ces Suav pheej khawb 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 Hmoob tej ntxa ces niam yau thiaj hais tias, niam yau Suav thiaj hais tias, ab, khawb ntxa ces thiab lim hiam rau peb ces cia peb ua ntxa li ntxa Suav, peb ua dab li dab Suav lauj cov me nyuam lauj no ces lawv thiaj mus ua ntxa li ntxa Suav, ua dab li dab Suav, muab ntxa txhim pob zeb. Niam hlob cov mus rau neej tsa Hmoob ces niam hlob cov thiaj mus ua ntxa Hmoob ces thiaj mus coj dab Hmoob ces thiaj ua li ntawd lawm ces niam yau cov ces raws Suav ces mus ua dab Suav ces mus txhim pob zeb ces thiaj mus ua Suav lawm. Ces niam yau cov ces yog peb cov, niam hlob cov ces yog txiv ntxawm Vam Yaj thiab Xaiv Tsab hlob Nkaj Neeb lawv tsev ntawd na. Ces nim no yog li ntawd na, mas Xaiv Tsab thiab txiv ntxawm Vam Yaj thiab peb mas tib tug niam tug txiv no na, koom niam koom txiv kiag Muas Hib Theeb niam hlob niam yau yug xwb no na. Hlob Ntxoov Lis nco tseeb tseeb yog li ntawd los lawm, tib tsev neeg xwb no na. Niam hlob niam yau yug, niam Suav niam Hmoob yug xwb no na. Mas yog li ntawd no na. Uas nim no yog li ntawd ho ntawm ua nim no ntawm yawg Zam Vas Siab lawv mas yog li no ne, ntawm yawg Vas Siab lawv mas thaum ces lawv pog lawv yawg no, lawv pog lawv yawg no yawg Xaiv Kuam lawv niam lawv txiv no, tua uas hlob Xeeb Kuam no tua neeg los puas yog ua tub sab los puas yog tua neeg loj los puas yog ua tub sab loj qhov twg ces luag caum ces ntshai heev ces khiav los qhau taub hau rau yawg Nyiaj Npliam. Thiab kom yawg Nyiaj Npliam pab, thaum yawg Nyiaj Npliam lawv ces ua nom ua tswv ces nto moo heev thiab ces thov yawg Nyiaj Npliam pab tso los ua Hmoob Muas, thaum lawv yog Hmoob Thoj. Lawv tsev no mas yog Hmoob Thoj, Hmoob Thoj dev dab roog, yog Hmoob Naj Kauv, lawv tsev Hmoob Naj Kauv no. Yog li cov Hmoob tim Naj Kauv, cov Hmoob Thoj ntawd, cov Hmoob Thoj dev dab roog ntawd ces luag rau lawv, lawv tua ces lawv ntshai heev lauj, lawv muaj txim loj ces lawv ntshai heev ces lawv thiaj khiav los pw yawg Nyiaj Npliam ces kom yawg Nyiaj Npliam pab tso los ua Hmoob Muas no ces Nyiaj Npliam tias, kuv pab nej mas, es pab nej los ua Hmoob Muas mas tau tab sis yog nej ua tiag, nej ua tiag mas kuv kuj txaus pab kuj pab. Ces nej ua nej txhob ntxeev siab, txhob rov qab mus ua Hmoob Thoj, txhob ntxeev siab, txhob khwv siab phem, sawv daws sib hlub. Tiag mas nej ua los kuv pab nej thiab. Ces lawv la txim hais tias lawv ua mas lawv tsis ntxeev siab, lawv ua mas lawv sib hlub, ua mas sib hlub kom txog hnub kawg, mas tsis ntxeev siab li, sib hlub. La txim no ces Nyiaj Npliam thiaj li tias yog li mas nej mus txiav xyoob txiav tauj los ua rooj vag, kuv ua rooj vag kuv tsawm. Thiaj ua ib lub rooj vag ces thiaj li tua ib tug dev ces thiaj ywg ntshav ces thiaj tsaws hais tias nej los ua kuv cov Hmoob Muas mas ua tiag tiag, mas yog nim no txhob ntxeev siab, nim no sawv daws sib hlub, kom nej txhob ntxeev siab, nej ua kuv cov Hmoob Muas tiag tiag mas kom nej hu vam li kuv mus, Hmoob Muas hu vam cas mas kom nej hu vam li cas, kom nej txhob ntxeev siab, kom nej hu vam, khwv dab tsi los kom tau, txhob yuav dab tsi los kom tau raws lub siab xav, mas ua Hmoob Muas mus kom hu vam, ces thiaj li ua Hmoob Muas na. Yog tab Nyiaj Npliam tsaws qhov ntawd los yog thiaj ua Hmoob Muas ces pab ntawd mas yog tim qhov no, tim qhov ntawd los mus yog thiaj ua Hmoob Muas ntawd los lawm, pab Hmoob Muas ntawd. Tab sis mas tab mas lawv tseem coj li lawv qhov qub ua dab Hmoob Thoj, lub xeem mas ua peb lawm, tab sis mas lawv cov no mas yuav Hmoob Thoj li lawm ntag, Hmoob Thoj los yeej yuav lawv li lawm ntag. Ua Hmoob Muas tiag tiag li na, muaj tshoob muaj kos muaj mob muaj tuag muaj ib siab ob qi li cas sawv daws yeej sib pab, muaj plaub muaj ntug li cas sawv daws yeej sib pab li na, pab ntawd thiab peb yeej Hmoob Muas tiag tiag li na. Ho ntawm yawg Nkaj Pov uas ntawm ua nim no yawg Nkaj Pov lawv cov uas txiv ntxawm Zam Kuam thiab txiv ntxawm Ntxoov Yaj, Hlob Ntxoov Yaj thiab txiv ntxawm Vam Nruas, txiv Nyiaj Tswb cov no mas thiab peb mas, ho yog li no na, yog yawg uas Tos Ntsov thiab yawg Mos Ov lawv tom ub, yawg Mus Ib Theej tom no ntu nruab nrab ntawd yeej tib tsev neeg ntag, tab sis mas yog nim no cov tub nruab nrab ntawd yuav lawm, uas cov uas Mus Ib Theej tom, Mus Ib Theej tom no, yawg Tos Ntsov thiab yawg Mos Ov lawv tom ub ntu nruab nrab ntawd yuav lawm. Ces Nyiaj Npliam txawm los mus rau sab uas Mus Phuav ces yawg Suav Xwm txawm raws uas Nyiaj Npliam los mus rau sab Mus Phuav ces yawg Nyuam no txawm raws pab Mus Pheeb los nyob rau Mus Pheeb. Ces nim no los mus ua li ntawd ces yawg Suav Xwm no txawm los raws pab tid ces pab tid ua li cas txawm ua li cas, pab tid ua cas ua cas txawm yoog pab tid, ho yawg Nyuam ces txawm yoog pab Mus Pheeb ces pab tim no ho tias yog txheeb uas pab tid, yawg Suav Xwm thiab yawg Nyuam nkawd yog txheeb pab tid, pab tid hais tias ub yog txheeb pab tim no. Thib ceev mas yeej txheeb txheeb tug dab tug qhua los mus ntag, yeej Mus Ib Theej cov me nyuam cov, nim no cov tub ntawd yug los mus xwb ntag, tiam sis mas yog paub tsis tau tias ua yog tus niam tus txiv twg paub tsis tau no xwb, uas yeej tib co txheeb txheeb uas koom niam koom txiv los mus, koom ib plab yug ntawm Mus Ib Theej los mus, tiam sis mas yog Mus Ib Theej tom no, Tos Ntsov thiab Mos Ov lawv tom ub ntu nruab nrab ntawd yug los lawm no na. Mas dab qhuas ces txawm ua raws nraim li yawg Nyiaj Npliam ces yeej raws yawg Nyiaj Npliam ces dab qhuas yeej ua raws nraim li ces ua yawg kwv ces yawg tsa cuab tsa yim ces cia li nrog yawg nyob laus li ntawd, sib raws laus li ntawd na. Ces yawg Suav Xwm no thiaj los yug tau Hlob Ntxoov Yaj, txiv ntxawm Zam Kuam, txiv ntxawm Nyiaj Tswb, txiv ntxawm Vam Nruas, cov no na. Ces no yawg uas Hlob Ntxoov Yaj no mas tsis muaj tub li ntag, kuv paub mas tsis muaj tub li ho. Txiv ntxawm Vam Nruas no muaj Caiv Yaj, muaj Paj Rwg, muaj ob peb tug tiam sis tsis paub npe thiab, tsuas paub Paj Rwg thiab Caiv Yaj nkawd xwb. Nkawd ib leeg yam li muaj, Caiv Yaj no muaj ib tug tub tiam sis ces tuag ces muab yawg txim rau Txooj Vaj ces nrog Txooj Vaj lawm sub Caiv Yaj tus tub ntawd. Tam sim no Paj Rwg no muaj ib tug yog tub thiab, los ob tug yog tub thiab. Cov kuv tsis paub ne, Vam Nruas cov tub. Txiv Nyiaj Tswb no muaj ob tug tub thiab, muaj ib tug hu ua Yaj no, ho muaj ib tug Yaj no mas peb muab niam nom txim rau lawm, muab niam nom txim rau Yaj ntawd lawm ho. Nim no muaj ib tug yawg hu ua yawg dab tsi no ne, yawg dab tsi no kuv tsis paub thiab, Yaj tij laug ntawd mas yam li muaj leej puav tub thiab xwb los tsis muaj li lauj. Yawg txiv ntxawm Zam Kuam no mas, yawg txiv ntxawm Zam Kuam no mas muaj Nkaj Pov ib, Nom Lwm ob, Ntsuab Vaj peb, Yaj plaub, muaj yawg liab tsib, ib tug nrog Txoov Hum rau Pab Kis lawm muaj rau xya leej thiab. Zam Kuam, Nkaj Pov muaj ib tug tub, Nom Lwm muaj ib tug tub, Tub Vaj muaj ob tug, Tswv Yaj muaj ib tug, Tswv Yaj tus tuag coj mus tua Phu Vias lawm. Nim no liab muaj ib tug, ho tus rau Fab Kis lawm puas tau yuav poj niam kuv tsis paub. Liab thiab tus rau Fab Kis lawm mas yog niam yau tom qab no yug, Nkaj Pov, Nom Lwm, Zuab Vaj, Tswv Yaj cov no mas niam hlob yug, niam nkauj Hmoob Yaj yug. Yog li no na, nim no cov kwv tij mas yam li yog no xwb na, cov uas tas li kuv paub, tas li kuv paub mas yog no xwb na, ho pab Mus Pheeb no los puav leej yog tag nrho pab Hmoob Ntsuab, Hmoob Muas Mus Pheeb mas los mus rau cov Hmoob Muas uas nyob rau sab Noom Hej, Xeev Khuam no los puav leej yog Muam Vij Theej cov tub uas nim no cuaj leeg tub ntawd yug los mus xwb no na. Muam Vij Theej cuaj leeg tub ntawd yug los mus thiab. Yog uas nim no niam hlob cov uas nim no niam hlob Hmoob cov yug los mus xwb ntag, tiam sis mas ncaim los lawm ces txawm ncaim los mus yog koj txawm ua yug koj neej tsa, kuv yug kuv neej tsa, txawm cia li ncaim li ntawd xwb es ua thiab ua li ntawd xwb, puav leej yog Muam Vij Theej cov me nyuam yug los mus xwb, cuaj leeg tub, 10 leej, 11, 12 leej cov tub ntawd yug los mus xwb ntag, yeej tsis mus qhov twg li ntawd na. Tab sis mas ib co ces txawm yog Muam Vij Theej tom no, tom ntso tej mas ob lub tom ub yug los lawm ces ntu lub dab sawv daws txawm tsis paub ntu ntawd ces ib txhia txawm los nyob rau ib qho ua txawm dab qhuas txawv txawm tias kem na xwb, puav leej yog Muam Vij Theej cov me nyuam xwb, txheeb kawg nkaus li no na, yeej tsis txawv qhov twg li ntawd na. Tab li uas hlob Ntxoov lawv paub los mas yeej yog li no xwb no na. Mas tab li uas txij li uas lawv qhia kuv los kuv yeej tsuas paub li no xwb. Li no xwb mas lam kaw tej kav xeeb daj tseg nram qab tau qhia tej me tub me nyuam kom tias, o, tej paub kuv paub, tej tsis paub kuv tsis paub, tau qhia, tau kaw qhia tej me tub me nyuam kom tej me tub me nyuam tus twg ho muaj tswv yim los muab sau hauv ntaub hauv ntawv tseg kom hais tias ho paub ne. Tej no mas yog tus tsis liam txeeb mas yeej tsis paub los ces ib ntsis ho tsis paub ces ho tias xyov lauj, tsev twg yog tsev twg, tus twg yog tus twg, phaj twg yog phaj twg ces ib ntsis ces tub ho mus yuav niam lauj, yawg ho tuaj yuav nyab lauj. Ua li no lwm haiv neeg mas, lwm haiv Hmoob mas Hmoob Yaj kuj sib yuav, Hmoob Thoj kuj sib yuav, Hmoob Loj kuj sib yuav, Hmoob Vaj kuj sib yuav lauj. Hmoob dab tsi kuj sib yuav tas huv li. Peb cov Hmoob Muas no ces hais rau sawv daws yeej tsis tau yuav dua ib tug, tab txij li uas yus xeev xwm yeej tsis tau yuav dua ib tug ntag. Yeej tsis tau yuav dua, niam kuj tsis tau yuav tub, tub kuj tsis tau yuav niam, nyab tsis tau yuav yawg, yawg tsis tau yuav nyab li, sib deev kuj tsis tau sib deev, sib yuav kuj tsis tau sib yuav. Mus li no na mas sawv daws mas nyab ces nyab tiag tiag, yawg ces yawg tiag tiag, txiv ces txiv tiag tiag, tub ces tub tiag tiag, phaj twg mas ces phaj twg tiag tiag. Qhov yuav muab tej kav xeeb no kaw tsam hais tias nim no tsis paub, txawm yog tias ntshai tsam ib ntsis tsis paub, twb yog niag tub los mus lees hais tias yog ua nim no ib phaj, twb yog niag yawg los lees hais tias ua ib phaj. Ua li no sawv daws ua li no tsis coj phum. Ua li no mas tsis maj, tsis maj tsis nywj mas sawv daws yuav tsum ua nug qhov twg mas yuav tsum nug tseeb tseeb tiag tiag, yog ib phaj tiag tiag mas yuav, kwv tiag tiag mas yuav, yog pheej pab tus puav tiag tiag mas yuav. Tsis txhob tias nyiam tus poj niam tso mus lees ua luag phaj, nyiam tus txiv tso mus lees ua luag phaj, ua no mas tsis yog. Sawv daws ua qhov twg mas ua qhov kom hais tias tseeb tiag tiag. Peb cov Hmoob Muas no mas tsis tau ua dua vev vais li ua nim no lwm haiv neeg na, lwm ua nim no lwm haiv Hmoob na, lwm xeem Hmoob na. Sawv daws mas yuav tsum ua mloog kuv tej kav xeeb na mas sawv daws yuav tsum khaub ncaws tiag tiag, tab txoj tib tiag tiag. Nim no tsis txhob lam tau lam ua. Kuv lus mas muaj li no xwb na. Es tsis muaj niam muaj txiv nyob qhov twg los nug me tub ntsos. Kav xeeb tsis tas, tshuav ib nyuag qhov kav xeeb ho tsis ntau tsis tsawg. Los hais ib zaj zaj kwv txhiaj dog dig kheev qhov nyuag kav xeeb no. Yawg txiv tub leej niam leej txiv tuag lawm ntxov es, tseg me nkauj ntsuag thiab tub ntsuag ua lub neej zog neej ntsuag los tau tag no ntuj es tsis muaj niam muaj txiv nyob qhov twg yuav los nug me tub ntsos ntsuag ib ntsuj xov. Yawg leej niam leej txiv tuag tau 95 mus tuaj 16 xyoo es, tseg me nkauj ntsuag thiab tub ntsuag ua lub neej zog neej ntsuag los tau tag no ntuj es tsis muaj niam muaj txiv nyob qhov twg yuav los nug me tub ntsos ntsuag ib ntsuj moo. Niag yawg tsis muaj niam qhuab tsis muaj txiv qhia es yuav mus mloog luag niam luag txiv qhuab, yuav mus mloog luag niam luag txiv qhia es pov phem los muab pov tseg, los tooj muab khaws coj es saib luag muaj niam muaj txiv es luag tau noj puas nrog luag tau noj mog. Yawg Nkauj Ntsuag thiab Tub Ntsuag tsis muaj niam muaj txiv es yuav mus mloog luag niam luag txiv qhuab es los zoo los los phem los muab pov tseg es los zoo muab khaws nroo es saib luag muaj niam muaj txiv es luag tau zoo puas tau nrog luag tau zoo. Niag yawg Nkauj Ntsuag thiab Tub Ntsuag tsis muaj niam qhuab tsis muaj txiv qhia es ntshaw luag ib diav no los ntshe yuav tau los npab ntsuag tib tshab tib nag mus nthuav nrog mog. Ntshaw luag ib daim hnab los ntshe yuav los npab ntsuag tib tshab tib nag mus nthuav ab yuag Nkauj Ntsuag thiab Tub Ntsuag. Niag yawg mus kwv kwv ib xyoo ntuj zeeg lub ntuj tshiab tawm plaws lub ntuj tsaug es tsis tau ntau, tau peb hiab coj los peb lag es lam coj los mus tau daim lag ntxuag daim tub es lam coj los hnav thiab ib cim peb caug. Niag yawg mus kwv kwv ib xyoo ntuj zeeg lub ntuj tsaug tawm plaws lub ntuj tshiab tsis tau ntau es tau peb lag coj los peb fiab, lam coj los mus tau daim lag ntxuag daim tub es lam coj los hnav nrog luag kiag ib cim tshiab. Niag yawg luag muaj niam muaj txiv es cuaj hnub luag hnav cuaj lub, Nkauj Ntsuag thiab Tub Ntsuag tsis muaj niam muaj txiv es cuaj hnub kaum hnub los hnav cev qub. Luag muaj niam muaj txiv es cuaj hnub luag hnav cuaj cev es Nkauj Ntsuag thiab Tub Ntsuag tsis muaj niam muaj txiv es cuaj hnub kaum hnub los hnav cev qub los tsis pom qab hle. Niag yawg leej niam leej txiv tuag rau ntuj qub qab, tsis muaj niam muaj txiv yuav tsa ob txaj tes los pab. Ntshe leej niam leej txiv tuag rau ntuj qub tsev es tsis muaj niam muaj txiv yuav tsa ob txaj tes los nres os. Niag yawg ntshe luag muaj niam muaj txiv es luag nom txim haus txhua tag es luag tias yog Nkauj Ntsuag thiab Tub Ntsuag mus ua lub tsev txoos tau qas lias tuaj nyob txuj kev es luag nom luag txiam tsis nco cev. Niag yawg luag nom txim haus txhua tag es luag tias yog Nkauj Ntsuag thiab Tub Ntsuag mus ua lub tsev tuaj los nyob xub es luag nom luag txiam tsis nco hu. Niag yawg me Nkauj Ntsuag thiab Tub Ntsuag es luag muaj niam muaj txiv es leej hlob pom leej hlob tias yog Nkauj Ntsuag thiab Tub Ntsuag tsis tsim txiaj es leej yau pom leej yau tias yog Nkauj Ntsuag thiab Tub Ntsuag tsis nyiam zoo. Luag muaj niam muaj txiv luag tsis paub es Nkauj Ntsuag thiab Tub Ntsuag nim ua lub neej nrog neej ntsuag ntxeev tiam kwv rwg los lawm cuaj tsib pes tsawg xyoo. Niag yawg luag muaj niam muaj txiv es luag pom Nkauj Ntsuag thiab Tub Ntsuag es leej hlob pom leej hlob tias yog Nkauj Ntsuag thiab Tub Ntsuag tsis nyiam zoo es leej yau pom leej yau tias yog Nkauj Ntsuag thiab Tub Ntsuag tsis tsim txiaj mog. Luag muaj niam muaj txiv luag tsis paub es Nkauj Ntsuag thiab Tub Ntsuag nim ua lub neej nrog neej ntsuag ntxeev tiam kwv rwg los lawm cuaj tsib pes tsawg niam mog. Niag yawg ntuj yuav me Nkauj Ntsuag thiab Tub Ntsuag luag muaj niam muaj txiv es luag tsis paub. Ces tsov ntsuag tsis tuag peb xyoo ntuj zeeg es tsov ntsuag hlob mus tiav kaus es Nkauj Ntsuag thiab Tub Ntsuag tsis tuag xya xyoo ntuj es Nkauj Ntsuag thiab Tub Ntsuag hlob mus ciam lawv xeev laus mog. Yawg tsov ntsuag tsis tuag es peb xyoo ntuj es tsov ntsuag hlob mus tiav pwm es me Nkauj Ntsuag thiab tub ntsuag tsis tuag xya xyoo ntus, es me nkaus ntsuag thiab tub ntsuag hlob mus cia lawv xeeb ntxwv hmov. Niag yaig leej niam leej txiv tuag rau ntu qub qab, leej niam leej txiv tuag mus ua dab, leej niam leej txiv tuag hlawv xyab hlawv ntawv, es leej niam leej txiv tuag tsis muaj niam muaj txiv yuav los tsa me nkaus ntsuag thiab tub ntsuag lub cuab lub yig sawv yuav. Niag yaig nkaus ntsuag thiab tub ntsuag leej niam leej txiv tuag rau ntu qub qab, leej niam leej txiv tuag mus ua dab, es leej niam leej txiv tuag hlawv xyab hlawv ci, es leej niam leej txiv tuag tsis muaj niam muaj txiv yuav los tsa me nkaus ntsuag thiab tub ntsuag lub cuab lub yig yuav. Niag yaig leej txiv tuag es txiv tuag txiv tsis los, niam tshaj niam ib rog es tseg me nkaus ntsuag thiab tub ntsuag ua lub neej zog neej ntsuag diaj lub ib ceg kaum zog. Niag yaig txiv tuag txiv lawv ntes es niam tshaj niam ib rog rau tom ntes es tseg nkaus ntsuag thiab tub ntsuag mus ua lub neej zog neej ntsuag diaj lub ib ceg kaum zes, ces niam chim siab ua luaj no. Txoom xyoob txoom ntoo tib. Mas puag ta hais mas qhab uas nim no qhab Nyiaj Txoos cov tub lawm, hais tsis hais txhua tas tab sis qhab Nyiaj Txoos cov tub lawm mas rov qab hais ib lwm. Ces Nkaj Xyu no yug tau uas, yug tau xya leej tub, yug tau xya leej tub ces ib yog Soob Tsab, ob yog nim no Suav Tub, peb yog Nplej Huas, plaub yog Tauj Loob, tsib yog nim no Txawj Nchai, rau yog nim no Txooj Lauj, xya yog Zam Nplooj. Puag ta hais tas tab sis tshuav Nyiaj Txoos cov tub mas Nyiaj Txoos no yog uas, Nyiaj Txoos no yog uas nim no Tauj Loob yug, Tauj Loob yug tau Nom Ceeb thiab Nyiaj Txoos nkawd. Ces nim no Nom Ceeb li mas puag ta kuv hais lawm, tab sis Nyiaj Txoos cov mas Nyiaj Txoos yug tau Tub Nuam thiab Ntsaim thiab Yeeb thiab Ntaj, tau plaub tug tab sis uas nim no yog uas Ntsaim tuag lawm, Ntaj los tuag lawm, Ntsaim twb yuav poj niam twb muaj me tub me nyuam lawm, Ntsaim twb no muaj me tub me nyuam daws Ntsaim tuag lawm, Ntsaim mas nyaj muaj leej pua tub thiab tab sis sib ncaim lawm thiab. Nim no Ntaj los tuag thaum me me lawm na, no tshuav Tub Nuam thiab Yeeb nkawd. Tub Nuam thiab Yeeb nkawd nyaj ib leeg yeej muaj leej pua tub thiab tab sis mas yog sib ncaim lawm thiab na. Nim no